Исус игъогу рыкӏохэрэм зыкъызэраригъэлъэгъугъэр. Ахэмэ мы ӏофхэр къаӏуатэхэзэ, ежь Исус азыфагу къиуцуи къариӏуагъ, Гупсэфыныгъэ шъуиӏэу шъопсэу. Ахэр къызэрэщтагъэхэм пае агучӏэ изыгъэу, хьадэ-джадэ алъэгъоу къашӏошӏыгъ. Сыд пае шъугумэкӏра? къариӏуагъ Исус. Сыд пае шъугу щэч къихьэра? Сэ сӏэхэмрэ слъакъохэмрэ шъукъяплъ. Сэр дэдэр ары. Шъукъыстеӏаби шъуеплъ, сыда пӏомэ хьадэ-джадэм шъори, лыри, къупшъхьэри иӏэхэп, сэ сиӏэу зэрэшъулъэгъурэм фэдэу. Мы гущыӏэхэр къызеӏохэм ыӏэхэмрэ лъакъохэмрэ аригъэлъэгъугъэх, гушӏуагъом къыхэкӏэу ашӏошъ мыхъоу агъэшӏагъо зэхъум къариӏуагъ, Мыщ дэжьым шхын горэ шъуиӏа? Пцэжъые гъэжъэгъэ ныкъо аратыгъ, ар къаӏихи апашъхьэ щишхыгъ. Сызышъухэтым къышъуасӏощтыгъэр мары, пегъымбар Мусэ и Тэурэт хабзи, адрэ пегъымбархэм ятхылъхэми, Сабурми сэ къысэхьылӏагъэу арыт пстэури къысэхъулӏэхэзэ къэшъыпкъэжьынхэ фаех, къариӏуагъ Исус ахэмэ. Етӏанэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр зэхаригъэшӏыкӏыхэзэ къариӏуагъ. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, Христос къин ыщэчын фаеу щыт, етӏани лӏэнышъ, ящэнэрэ мафэм лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьын фаеу щыт. Ерусалим щегъэжьагъэу дунаим тет лъэпкъ пстэури къыхиубытэу, сэ къысфэлажьэрэ цӏыфхэм сэ Христос сцӏэкӏэ мы къэбарыр агъэӏущт. Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожьи, Тхьэм ахэр къышъуфигъэгъущтых. Шъо ӏоф пстэуми шъуряшыхьат, шъукъэдаӏу. Сэ Сятэ шъукъызэригъэгугъагъэр къышъуфезгъэхыщт, ау уашъом къикӏэу кӏуачӏэ къышъуфехыфэ, къалэу Ерусалим шъукъыдан. Исус уашъом зэрэдэкӏоежьыгъэр. Етӏанэ Исус ахэр Ерусалим дищыхи, Вифание къуаджэм игъунэгъоу ыщэхи, ыӏэхэр къыӏэтхи, Тхьэм ынэшӏу къащифэнэу афелъэӏугъ. Тхьэм афелъэӏузэ ахэкӏи, Тхьэм ар уашъом дищэежьыгъ. Арэущтэу зэхъум, ежьым щытхъу фашӏэу лъэгонджэмышъхьэкӏэ тӏысыгъэх. Етӏанэ гушӏогъошхом хэтхэу Ерусалим агъэзэжьыгъ. Тхьэм щытхъу фашӏэу, Тхьэм иунэшхо щыӏэ зэпытыщтыгъэх. Амин. Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэр. Апэрэшъхь. Гущыӏэр цӏыфэу зэрэхъугъэр. Ублапӏэм ыдэжь гущыӏэр щыӏагъ. Ар Тхьэм ыдэжь щыӏагъ, а гущыӏэри Тхьэу арыгъэ. Ублапӏэм щегъэжьагъэу а гущыӏэр Тхьэм ыдэжь щыӏагъ. Тхьэм а гущыӏэм зэкӏэри къыригъэгъэхъугъ. Тхьэм къыгъэхъугъэ пстэумэ ащыщэу а гущыӏэм къыримыгъэгъэхъугъэ зи щыӏэп. Мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ а гущыӏэм хэлъыгъ, а щыӏэныгъэри цӏыфхэм нэфынэ афэхъугъ. Нэфынэр шӏункӏыгъэм щэнэфы, шӏункӏыгъэри нэфынэм текӏуагъэп. Тхьэм къыгъэкӏуагъэу зы лӏы горэ дунаим къытехьагъ, ащ ыцӏагъэр Иуан. Цӏыф пстэуми а нэфынэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъуным пае, Иуан нэфынэм шыхьат фэхъунэу шыхьатэу къэкӏуагъ. Ежьыр арэп нэфынагъэр, ау нэфынэм шыхьат фэхъунэу Тхьэм ар къыгъэкӏуагъ. Нэфынэ шъыпкъэу цӏыф пстэури къэзыгъэнэфырэр дунаим къытехьанэу щытыгъ. А гущыӏэр дунаим къытехьагъ. Тхьэм а гущыӏэм дунаир зэкӏэ къыригъэгъэхъугъ, ау щытми дунаим ицӏыфхэм ар къашӏэжьыгъэп. Ежь ихэгъэгу къэкӏуагъ, ау ицӏыфхэм ежьыр аштагъэп. Ау ежьыр зэкӏэ зыштэгъэ цӏыфхэу ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр Тхьэм ибын хъунхэу фитыныгъэ аритыгъ. Ахэр Тхьэм ибын зэрэхъугъэ шӏыкӏэр быныр къызэрэхъугъэ шӏыкӏэм фэдэп. Ащ къикӏырэр ахэр Тхьэм ибын зэрэхъугъэхэр зы хъулъфыгъэ зы бзылъфыгъэм зэрехъуапсэрэм фэдэп, е зы лӏы горэ бын зэрэфаем фэдэп, ау Тхьэм бын фэхъуныр къызхэкӏыгъэр Тхьэр ары. А гущыӏэр цӏыфэу хъугъэ ыкӏи къытхэтыгъ. Ежьым ищытхъушхуи тлъэгъугъэ. А щытхъушхор Ты лъапӏэм Ыкъо закъо ищытхъушху ары. Нэшӏу щыфэныгъэрэ шъыпкъагъэр ежьым ыгу илъыгъэх. Иуан ежьым шыхьат фэхъугъ, мэкъэшхокӏэ мырэущтэу ыӏуагъ, Мары зыфэсӏуагъэр, сэ саужкӏэ къэкӏощтыр сэщ нахьи нахь ин, сыда пӏомэ сэ сыкъэхъуным ыпэкӏэ ар щыӏагъ. Ежьым ишӏогъэшхо щыщэу зы нэшӏу щыфэныгъэр адрэ нэшӏу щыфэныгъэм къыкӏэлъыкӏоу къыднигъэсыгъ, сыда пӏомэ Тэурат хабзэр Тхьэм иунашъокӏэ къытфэзыгъэнагъэр пегъымбар Мусэ ары, ау нэшӏу щыфэныгъэмрэ шъыпкъагъэмрэ къызыпкъырыкӏыгъэр Исус Христос ары. Тхьэр егъашӏэми нэкӏэ зыми ылъэгъугъэп, Къо закъоу Ты лъапӏэм ыдэжь щыӏэм Тхьэр зыфэдэр къытфигъэнэфагъ. Умэхъэкӏо Иуан ишыхьатныгъ. Иуан Исус шыхьат зэрэфэхъугъэр мары. Ерусалим щыщ джуртхэм дин пащэхэри левитхэри Иуан еупчӏыжьынхэу дэжь агъэкӏуагъэх. Ухэта о? аӏуи къызеупчӏхэм, Иуан шъыпкъэр ымыушъэфэу нафэу къыӏуагъ, Сэрэп Христосыр. Адэ ухэта о? къеупчӏыжьыгъэх ахэр. Пегъымбар Иляс ар ора? Хьау, ыӏуагъ Иуан. Пегъымбарыр ора? къеупчӏыжьыгъэх. Хьау, ыӏуагъ. Ухэта о адэ? къыраӏуагъ. Тыкъэзыгъэкӏуагъэмэ пэгъокӏ яттыжьынэу къытаӏу. Сыда о зэпӏолӏэжьырэр? Пегъымбар Исайас мырэущтэу зыфиӏогъэ макъэр сэры. Зиусхьаным игъогу занкӏэу шъушӏы ыӏозэ, шъоф нэкӏым зы джэмакъэ горэ къыщэӏу, къыӏуагъ Иуан. А лӏыкӏохэр фарисейхэм ащыщыгъэх. Ахэр Иуан къеупчӏыгъэх, Христос ормырмэ, Иляс ормырмэ, пегъымбарри ормырмэ, сыд пае ащыгъум цӏыфхэр уумэхъхэра? Сэ псымкӏэ цӏыфхэр сэумэхъых, ариӏуагъ Иуан, ау шъумышӏэрэ горэ къышъухэт. Ежьыр ары саужкӏэ къэкӏощтыр. Ежьыр сэщ нахьи нахь ин, ащ ицокъэ лъэпсхэр фэстӏэтэнхэуи сифэшъуашэп. Ар зэкӏэ зыщыхъугъэр Вифание къуаджэр ары, Иордан псыхъом иадырабгъоу Иуан цӏыфхэр зыщиумэхъыщтыгъэхэр. Тхьэм икъурмэныпхъэ шъынэр. Ятӏонэрэ мафэм Иуан Исус къакӏоу зелъэгъум къыӏуагъ, Мары Тхьэм икъурмэныпхъэ шъынэу дунаим ицӏыфхэм япсэкӏодхэр атезыхыжьырэр. Мары зыфэсӏуагъэр, Лӏэу саужкӏэ къэкӏощтыр сэщ нахьи нахь ин, сыда пӏомэ сэ сыкъэхъуным ыпэкӏэ ар щыӏагъ. Ар сэ сшӏэщтыгъэп, ау сэ цӏыфхэр псымкӏэ сыумэхъынхэу сыкъызкӏэкӏуагъэр ар хэтми зыщыщыр израиль цӏыфмэ язгъэшӏэныр ары. Етӏанэ Иуан Исус шыхьат фэхъузэ къыӏуагъ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэр тхьаркъом фэдэу уашъом къехи, Исус къыфехи, къызэрэшъхьащытыр слъэгъугъ. Ежьыр сэ сшӏэщтыгъэп, ау цӏыфхэр псымкӏэ сыумэхъынхэу сыкъэзыгъэкӏуагъэм къысиӏуагъ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къызыфехэу, къызышъхьащыт цӏыфыр ары Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэкӏэ цӏыфхэр зыумэхъыщтыр. Арэущтэу зэрэхъугъэр сэ слъэгъугъэ, ежьыр Тхьэм зэри Къори къэсэушыхьаты. Апэрэ лӏыхэу Исус игъогу техьагъэхэр. Ятӏонэрэ мафэм Иуан игъогу рыкӏорэ нэбгыритӏу игъусэхэу а чӏыпӏэм щыӏагъ. Ащ дэжьым Иуан Исус зелъэгъум къыӏуагъ, Мары Тхьэм икъурмэныпхъэ шъынэр. Иуан игъогу рыкӏорэ нэбгыритӏум ащ ар къыӏоу зызэхахым, Исус ыуж ихьагъэх. Исус зыкъызэригъэзэкӏи, ахэр ежьым ыуж къихьагъэхэу зелъэгъум ариӏуагъ, Сыда шъузыфаер? Равви, тыдэ ущыпсэура? къыраӏожьыгъ ахэмэ. Раввим къикӏырэр дин гъэсакӏор ары. Шъукъакӏуи, шъулъэгъущт, ариӏуагъ Исус. Арэущтэу ахэр къакӏохи, Исус зыщыпсэурэр алъэгъугъ, а мафэми Исус ыдэжь къэнагъэх, сыхьатыр плӏым дэжьыгъ. Иуан Исус ехьылӏагъэу ыӏуагъэхэр зэхэзыхыгъэхэу, Исус ыуж ихьэгъэ нэбгыритӏумэ язырэр Симон Петрэ ышы Индрыс арыгъэ. Индрыс ыпэрапшӏэу ыш Симон къыгъоти риӏуагъ, Мессихьыр къэдгъотыгъ. Мессихьым къикӏырэр Христос ары. Етӏанэ Индрыс Исус ыдэжь Симон къыщагъ, Исус Симон зелъэгъум къыриӏуагъ, О у-Симонэу Иуан урикъу. Кифэкӏэ къыоджэщтых, Кифэм къикӏырэр мыжъор ары. Исус игъогу рыкӏонхэу Филиппрэ Нафанаилрэ зэряджагъэр. Ятӏонэрэ мафэм Исус Галилей хэкум кӏонэу тыриубытагъ. Етӏанэ Исус Филипп ӏукӏи риӏуагъ, Сауж къырыкӏу. А Филипп Индрысрэ Петрэрэ зыщыщ Вифсайдэ къалэм щыщыгъ. Филипп кӏуи, Нафанаил къыгъоти риӏуагъ. Тэурэт хабзэм итэу пегъымбар Муси адрэ пегъымбархэми зигугъу къашӏыгъэр къэдгъотыгъ. Ар Юсыф ыкъоу Назарет къалэм щыщ Исус ары. Назарет шӏугъэ зыхэлъ горэ къыдэкӏына? къыриӏожьыгъ Нафанаил. Къакӏуи еплъ, риӏожьыгъ Филипп. Исус Нафанаил къакӏоу зелъэгъум, ащ ехьылӏагъэу ыӏуагъ, Мыр израил лӏы шъыпкъэу тхьагъэпцӏыгъэ зи зыхэмылъыр ары. Тыдэ сыщыпшӏэрэ? ыӏуи Нафанаил Исус къыриӏуагъ. Филипп къыоджэным ыпэкӏэ ынджыр чъыгым ычӏэгъ учӏэтэу услъэгъугъ, риӏожьыгъ Исус. Равви, о Тхьэм урикъу, Израил урипачъахь, къыриӏожьыгъ Нафанаил. Ынджыр чъыгым ычӏэгъ учӏэтэу услъэгъугъ, къызэрэосӏуагъэм пае пшӏошъ хъугъэ, риӏуагъ Исус. Ащ нахьи нахь гъэшӏэгъонхэр плъэгъущтых. Етӏанэ Исус Нафанаил риӏуагъ, Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, уашъор зэӏухыгъэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ышъхьагъкӏэ мэлаӏичхэр дэкӏуаехэуи къехыхэуи шъулъэгъущт. Ятӏонэрэшъхь. Канэ къуаджэм нысащэу щыӏагъэр. Ящэнэрэ мафэм Галилей хэкум щыщэу Канэ къуаджэм нысащэ щыӏагъ. Исус янэ а нысащэм щыӏагъ, Исуси игъогу рыкӏохэри а нысащэм рагъэблэгъагъэхэу щытыгъэх. Сэнэпсыр заухым, янэ Исус риӏуагъ, Сэнэпс яӏэжьэп. О бзылъфыгъ, сыда сэ сиӏофэу ащ хэлъыр, сэ сигъо къэсыгъэгоп, къыриӏожьыгъ Исус янэ. Исус сыд къышъуиӏоми жъугъэцакӏэ, ариӏуагъ Исус янэ унэӏутхэм. А чӏыпӏэм мыжъом хэшӏыкӏыгъэ къошыних ӏутыгъэх, джуртхэм ядин хабзэ тетэу загъэкъэбзэжьыным пае. Къошын пэпчъ литрэ тӏокӏиплӏ шъэрэ тӏокӏырэ фэдиз ифэщтыгъ. Къошынхэм псы арызэу арыжъугъахъу, ариӏуагъ Исус унэӏутхэм. Арэущтэу ахэмэ къошынхэм арызыбзэу рагъэхъуагъ, Исус етӏанэ ариӏуагъ, Къошынхэм тӏэкӏу-тӏэкӏу къахэшъухи, хьатыякӏом фэшъухь. Арэущтэуи ашӏыгъ. Хьатыякӏор псэу сэнэпс хъугъэм еӏубыгъ. Сэнэпсыр къыздикӏыгъэр ышӏагъэп, ау унэӏутхэу а псыр къошынхэм къахэзыхыгъэхэм ашӏэщтыгъ. Арэущтэу хьатыякӏор шъаом къеджи риӏуагъ, Ыпэрапшӏэу сэнэпс дэгъур ӏанэм къытырагъэуцо, хьакӏэхэр бэу зешъохэ ужым сэнэпс нахь пыутыр ӏанэм къытырагъэуцожьы, ау о сэнэпс дэгъур джынэс щыбгъэтыгъ. Исус инэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэм ащыщхэм апэрэр мыр арыгъэ. А нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр Галилей хэкум щыщэу Канэ къуаджэм щигъэлъэгъуагъ. Арэущтэу ищытхъушхо къыгъэнэфагъ, игъогу рыкӏохэрэм ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэу яӏэри нахь пытэ хъугъэ. Ащ нэуж яни ышхэри игъогу рыкӏохэрэри игъусэхэу Исус Капернаум къалэм къехыгъ, ащ дэжьым мэфэ заулэрэ щыӏагъэх. Исус щэн-щэфакӏохэр Тхьэм иунэшхо къызэрэчӏифыгъэхэр. Джуртхэм ямэфэкӏ мэфэшхоу Пасхъэ зыцӏэр къэблэгъагъ. Исуси Ерусалим дэкӏоягъ. Тхьэм иунэшхо чӏэхьагъ. Зычӏахьэм, цухэр, мэлхэр, тхьаркъохэр зыщэхэрэри, ӏанэхэм апэсхэу ахъщэр зыхъожьхэрэри ащ дэжьым чӏилъэгъуагъэх. Джащыгъум къамыщ кӏапсэм къыхишӏыкӏи яозэ, Тхьэм иунэшхо чӏэт пстэури, цухэри мэлхэри ягъусэхэу къычӏифыгъэх. Ахъщэ зыхъожьхэрэми яӏанэхэр зэпыригъэзагъэх, яахъщэхэри ритэкъухьагъэх. Мыхэр ӏушъухых, Сятэ иунэ бэдзэр шъумышӏы, ариӏуагъ Исус тхьаркъохэр зыщэхэрэм. Арэущтэу зэхъум, О уиунэ сызэрэфэгумэкӏырэм сигъэлӏэщт зыфиӏорэ гущыӏэхэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытхэр Исус игъогу рыкӏохэрэмэ агу къэкӏыжьыгъ. Джащыгъу джуртхэм Исус къыраӏожьыгъ, Мыр пшӏэнэу фитыныгъэ зэрэуиӏэмкӏэ сыд фэдэ нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо тэбгъэлъэгъуна? Мы тхьэунэр зэхэшъукъути, сэ мэфищкӏэ зэтезгъэуцожьыщт, пэгъокӏ аритыжьыгъ Исус ахэмэ. Мы тхьэунэр илъэс тӏокӏитӏурэ хырэкӏэ зэтырагъэуцуагъ, къаӏуагъ джуртхэм. О мэфищкӏэ зэтебгъэуцожьышъущта? Ау Исус тхьэунэу зыфиӏуагъэр ежьым ыпкъ арыгъэ. Исус лӏагъэхэм къызахэтэджыкӏыжьым ыуж, игъогу рыкӏохэрэм а гущыӏэхэу къыӏогъагъэхэр агу къэкӏыжьхи, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэмкӏи Исус гущыӏэхэу къыӏогъагъэхэмкӏи шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Цӏыф пстэуми агухэм арылъыр Исус ешӏэ. Пасхъэ мэфэкӏ мэфэшхом Ерусалим Исус щыӏэзэ, нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэу къыгъэлъэгъуагъэхэр алъэгъугъэхэти, цӏыфыбэмэ ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Ау Исус цӏыфхэм цыхьэ афишӏыгъэп, сыда пӏомэ ахэр зэкӏэ ышӏэщтыгъэхэти ары. Зыгорэ цӏыфхэм яхьылӏагъэу шыхьат къыфэхъунэу Исус ищыкӏагъэп, сыда пӏомэ цӏыфхэм агухэм арылъыр ышӏэщтыгъэти ары. Ящэнэрэшъхь. Икӏэрыкӏэу шъукъалъфыжьын фае. Никодим ыцӏэу фарисейхэм ащыщэу зы лӏы горэ щыӏагъ. Ар джурт тхьаматэхэм ащыщыгъ. Ар Исус ыдэжь чэщым къакӏуи къыриӏуагъ. Равви, о Тхьэм дэжь къикӏыгъэ дин гъэсакӏоу узэрэщытыр тэшӏэ, сыда пӏомэ Тхьэр уигъусэу щымытмэ, нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэу къэбгъэлъагъохэрэр зыми къыгъэлъэгъон ылъэкӏыщтэп. Шъыпкъэ дэдэр осэӏо, зы цӏыф горэ икӏэрыкӏэу къамылъфыжьмэ, Тхьэм и Тетыгъошхо ылъэгъун ылъэкӏыщтэп, риӏожьыгъ Исус. Цӏыфыр жъы хъумэ, сыдэущтэу къалъфыжьыны хъущта? къыриӏожьыгъ Никодим. Ежь янэ ыныбэ ихьажьынышъ, икӏэрыкӏэу къалъфыжьыщта? Шъыпкъэ дэдэр осэӏо, пэгъокӏ ытыжьыгъ Исус, псымрэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэрэ къахэкӏэу цӏыфыр икӏэрыкӏэу къамылъфыжьмэ, Тхьэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэхьан ылъэкӏыщтэп. Цӏыфым къыфэхъурэр цӏыфы, Ау цӏыфэу Тхьэм Псэ Лъапӏэ къыхэкӏырэр Тхьэм Псэ Лъапӏэ зыгу илъ цӏыфыр ары. Икӏэрыкӏэу шъукъалъфыжьын фае сӏуи къызэрэосӏуагъэр умыгъэшӏагъо. Жьыбгъэр ежьыр зыфаемкӏэ къепщэ, ымакъэ зэхэохы, арышъхьакӏэ къыздикӏырэри зыдакӏорэри пшӏэрэп. Джары хэтрэ цӏыфэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къыхэкӏыгъэм иӏоф зытетыр. Ар сыдэущтэу хъура? къеупчӏыгъ Никодим Исус. О израил дин гъэсакӏохэм уащыщ, ар умышӏэу ара? пэгъокӏ ритыжьыгъ Исус. Шъыпкъэ дэдэр осэӏо, тэ тшӏэрэр ары тызэрыгущыӏэрэр, тлъэгъурэри ары шыхьат тызыфэхъурэр, ау щытми, тэ тишыхьатныгъэ шъо шъудэрэп. Мы дунаим иӏофхэм ягугъу къышъуфэсшӏыгъ, ау шъо шъушӏошъ хъугъэп. Уашъом иӏофхэм ягугъу къышъуфэсшӏымэ, сыдэущтэу шъушӏошъ хъуна? Цӏыф зи уашъом дэкӏоягъэп, ау Цӏыф Лъэпкъым Ыкъоу зиунэ уашъом щыӏэр уашъом къехыгъ. Пегъымбар Мусэ шъоф нэкӏым блэр зэрэщиӏэтыгъагъэм фэдэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъуи цӏыфхэм къаӏэтын фае. Ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ пстэуми мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ яӏэ хъуным пае. Сыда пӏомэ Тхьэм дунаим ицӏыфхэр ащ фэдизэу шӏу зэрилъэгъугъэхэм къыхэкӏэу ежь Ыкъо закъор ытыгъ, хэти Тхьэм Ыкъокӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр мыкӏодэу къэнэжьыным ыкӏи мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ хъуным пае. Тхьэм дунаим ицӏыфхэр ыгъэмысэнхэр арэп ежь Ыкъо дунаим къызыфигъэкӏуагъэр, ау Ыкъо дунаим ицӏыфхэр мыкӏодхэу къыригъэнэжьынхэр ары нахь. Тхьэм ежь Ыкъокӏэ хэти шӏошъхъуныгъэ зиӏэр ыгъэмысэщтэп, ау хэти шӏошъхъуныгъэ зимыӏэр Тхьэм ыгъэмысэгъах, Ыкъо закъокӏэ шӏошъхъуныгъэ иӏэ зэрэмыхъугъэм пае. Тхьэм цӏыфхэр зыкӏигъэмысэхэрэр мары, нэфынэр дунаим къытехьагъ, ау цӏыфхэм нэфынэм нахьи шӏункӏыгъэр нахьышӏу алъэгъугъ, сыда пӏомэ ӏофхэу ашӏагъэхэр бзэджагъэхэшъ ары. Хэти бзэджагъэр зыгъэцакӏэрэм нэфынэр еуджэгъу, ӏофхэу ышӏагъэхэри нафэ къэмыхъунхэм пае нэфынэм екӏуалӏэрэп. Ау хэтми шъыпкъагъэр зыгъэцакӏэрэр нэфынэм екӏуалӏэ, ӏофхэу ышӏагъэхэр Тхьэр ыгу зэрилъым пае зэригъэцэкӏагъэхэр нафэ къэхъуным пае. Умэхъэкӏо Иуан Исус зэрэтегущыӏагъэр. Ащ нэужым Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ Иудей хэкум кӏуагъэх. Ахэмэ ягъусэу Исус а чӏыпӏэм къани, цӏыфхэр щиумэхъыщтыгъэх. Къуаджэу Салим зыцӏэм пэгъунэгъу Енон зыцӏэ чӏыпӏэу псы зыщыбагъэм Иуани цӏыфхэр щиумэхъыщтыгъэх. Ахэр Иуан дэжь къакӏохэти зырагъэумэхъыщтыгъ. А лъэхъаным Иуан хьапсым чӏадзагъэу щытыгъэгоп. Иуан игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэмрэ зы джурт горэмрэ диным тетэу зызэрэбгъэкъэбзэжьыщт ӏофымкӏэ зэнэкъокъухэу фежьагъэх. Игъогу рыкӏохэрэр Иуан ыдэжь къакӏохи къыраӏуагъ. Равви, еплъ Иордан псыхъом иадырабгъу о узигъусагъэ лӏэу шыхьат узыфэхъугъэм цӏыфхэр еумэхъых, цӏыфхэр зэкӏэ ащ ыдэжь къэкӏох. Тхьэм римыгъэлъэкӏымэ, зыми зи ышӏэн ылъэкӏыщтэп, къыӏожьыгъ Иуан. Христосыр сэрэп, ау Христос ыпэ Тхьэм сыкъигъэкӏуагъ сӏуи зэрэсӏуагъэмкӏэ шъо шъусишыхьат. Нысэр зыер шъаор ары, ау шъаом игъусэу ащ дэжьым щытэу шъаом ымакъэ зэхэзыхырэр щэгушӏукӏы. А гушӏуагъоу икъугъэр сэ сигушӏуагъоуи хъугъэ, ежьыр нахь ин хъун фае, сэри нахь цӏыкӏоу сыхъун фае. Уашъом къехырэр. Ыпшъэкӏэ къехырэр зэкӏэмэ апшъэ щыӏ. Ау чӏылъэм щыщыр чӏылъэм ий, чӏылъэм щыщхэр зэрэгущыӏэхэрэм фэдэу мэгущыӏэ. Уашъом къехырэр зэкӏэмэ апшъэ щыӏ. Ащ ӏофхэу ылъэгъугъэхэмрэ зэхихыгъэхэмрэ къеушыхьатыжьых, ау ащ ишыхьатныгъэ зыми ыдэрэп. Ау ащ ишыхьатныгъэ зыдагъэм Тхьэр зэрэшъыпкъэр ыдагъэу мэхъу. Сыда пӏомэ Тхьэм къыгъэкӏуагъэм Тхьэм игущыӏэхэр ары къыӏохэрэр. А цӏыфым ыгу Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэ гъунэ имыӏэу къырелъхьэ. Ты лъапӏэм ежь Ыкъо шӏу елъэгъу, зэпстэури ыӏэ къырилъхьагъ. Тхьэм Ыкъокӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ хъугъэ, ау Ыкъо емыдэӏурэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ ылъэгъущтэп, Тхьэм игубж телъыщт нахь. Яплӏэнэрэшъхь. Исус Самарие бзылъфыгъэм зэрэдэгущыӏагъэр. Иуан игъогу рыкӏохэрэм анахьи Исус игъогу рыкӏохэрэр нахьыбэ хъухэу, Исус ахэр зэриумэхъыщтыгъэхэм икъэбар фарисейхэм зарэнэсыгъэр Исус къышӏагъ. Ау ахэр зыумэхъыщтыгъэхэр Исус игъогу рыкӏохэрэр арыгъэ, ежь Исус арыгъэп. А къэбарыр Исус зызэхехым, Иудей хэкум икӏи, Галилей хэкум кӏожьыгъэ. Арэущтэу Самарие хэкум кӏоцӏырыкӏын фаеу хъугъэ. Исус кӏозэ, Самарие хэкум щыщ къалэу Сихар зыцӏэм нэсыгъ. А къалэр Якъубэ ыкъо Юсыф ритыгъэгъэ чӏыгу ӏахьэм пэгъунэгъугъ. А чӏыпӏэм Якъубэ ипсынэ щытыгъ. Исус гъогууанэм ыгъэпшъыгъэти, псынэм ыдэжь тӏысыгъэ, сыхьатыр пшӏыкӏутӏум дэжьыгъ. Исус псынэм дэжь щысэу Самарие бзылъфыгъэ горэ псыхьэ къэкӏуагъ. Псы тӏэкӏу сегъашъу, ыӏуи Исус а бзылъфыгъэм риӏуагъ. Джащыгъум Исус игъогу рыкӏохэрэм гъомылэ къащэфынэу къалэм кӏогъагъэх. О джуртэу ущыт, сэ Самарие бзылъфыгъэу сыщыт, къыриӏуагъ Самарие бзылъфыгъэм Исус, сыдэущтэу псы уезгъэшъонэу укъысэлъэӏушъура? Арэущтэу зыкӏиӏуагъэр джуртхэмрэ Самарие цӏыфхэмрэ зэхахьэу щытыгъэхэпти ары. Тхьэм итын зыфэдэри, псы тӏэкӏу сегъашъу о къыозыӏорэр хэт зыщыщыри пшӏэщтыгъэмэ, о ащ уелъэӏущтыгъ, ащи о щыӏэныгъэ къыозытыщт псым уригъашъощтыгъ, пэгъокӏ ритыжьыгъ Исус. Тхьаматэ, къыриӏожьыгъ бзылъфыгъэм, псынэр куу, о псы къызэрипхыни уиӏэп, ащыгъум а псэу щыӏэныгъэ къысэзытыщтыр тыда къыздипхыщтыр? Тятэжъышхоу Якъубэ ары мы псынэр къытфэзыгъэнагъэр, ежьыри ыкъохэри мы псым ешъощтыгъэх, ибылымхэри ригъашъощтыгъэх, ащ нахьи унахь ина о? Мы псым хэт ешъоми псыфалӏэ лӏэжьыщт, пэгъокӏ ритыжьыгъ Исус. Ау сэ псэу естырэм ешъорэр нибжьи псыфалӏэ лӏэжьыщтэп. Сэ псэу естырэр цӏыфым ыгу илъэу псы къызэрычъ зэпытырэ псынэ фэхъужьыщт, а псыми мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ ыгъэхъущт. Тхьаматэ, къыриӏуагъ бзылъфыгъэм, псыфалӏи сымылӏэжьынэу, псыхьи сыкъэмыкӏожьынэу а псым щыщ къысэт. Кӏуи, уилӏ къеджи къэкӏожь, риӏуагъ Исус. Сэ лӏы сиӏэп, къыриӏожьыгъ бзылъфыгъэм. Тэрэз, риӏуагъ Исус бзылъфыгъэм, лӏы зэрэуимыӏэр шъыпкъэу къэпӏуагъ. Лӏитф уиӏагъ, джы уиӏэри о уилӏэу щытэп, а къэпӏуагъэр шъыпкъэ. Тхьаматэ, Узэрэпегъымбар горэр къэсшӏагъ, къыриӏожьыгъ бзылъфыгъэм. Тэ тятэжъхэр мы ӏуашъхьэм Тхьэм щелъэӏущтыгъэх, ау шъо, джуртхэм, шъоӏо, Ерусалим арэу Тхьэм узыщелъэӏун фаер. О бзылъфыгъ, риӏуагъ Исус, пшӏошъ гъэхъу, мы ӏуашъхьэми, Ерусалими Ты лъапӏэм шъузщемылъэӏун мафэ къэкӏощт. Шъо Самарие цӏыфхэм Тхьэу шъузэлъэӏурэр шъушӏэрэп, Ау тэ Тхьэу тызэлъэӏурэр тэшӏэ, сыда пӏомэ мы дунаим ицӏыфхэр мыкӏодхэу къэзгъэнэжьырэр джуртхэм ащыщ. Исус етӏанэ ыӏуагъ, Ты лъапӏэм шъыпкъэу елъэӏухэрэр агу етыгъэхэу шъыпкъагъэкӏэ зыщелъэӏурэ мафэр къэсыщт ыкӏи къэсыгъ. Ащ фэдэу елъэӏухэрэр ары Ты лъапӏэм икӏасэхэр, Тхьэр Псэ, ащ елъэӏухэрэри Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏи шъыпкъагъэкӏи елъэӏунхэ фае. Мессихьэу Христоскӏэ заджэхэрэр къызэрэкӏощтыр сэшӏэ, къыриӏожьыгъ бзылъфыгъэм. Ар къызыкӏокӏэ, ӏоф пстэури къыдгуригъэӏощт. А зыфапӏорэр сэры, джы къыбдэгущыӏэрэр ары, риӏуагъ Исус. Джащыгъум Исус игъогу рыкӏохэрэр къэкӏожьыгъэх. Исус бзылъфыгъэ горэм дэгущыӏэу залъэгъум агъэшӏэгъуагъ, арышъхьакӏэ сыда узыфаер е сыда ащ укӏыдэгущыӏэрэр ыӏоу ахэмэ ащыщэу зыми къыӏуагъэп. Етӏанэ бзылъфыгъэм ипсыкъошын къыгъани, къалэм кӏожьи цӏыфхэм ариӏуагъ, Шъукъакӏу, модэ лӏы горэм сэ сшӏэгъэ пстэури къысиӏожьыгъ, Христосыр ары шъуӏа? Ахэр къалэм къыдэкӏхи, Исус ыдэжь къэкӏуагъэх. Ахэр джыри къэмысхэзэ игъогу рыкӏохэрэр Исус къелъэӏугъэх, Рэуи, шхэ. Ау Исус ариӏуагъ, Шъо шъумышӏэрэ шхын сиӏ. Ащ къыхэкӏэу игъогу рыкӏохэрэм зыгорэм шхын къыфихьыгъ шӏуа аӏуи, зыр адрэм еупчӏыжьыгъ. Сэ сишхын сыкъэзыгъэкӏуагъэр зыфаер згъэцэкӏэнри, ащ иӏоф сыухынри ары, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Джыри мэзиплӏыкӏэ хыныгъор къэсыщт, арыба шъуӏорэр? Ау сэ шъосэӏо, шъунапӏэхэр къэшъуӏэтхи, губгъо хьасэхэм шъуяплъ. Лэжьыгъэхэр ягъо къэхъуи, яхыныгъо къэсыгъ. Джы лэжьыгъэр къэзыхыжьрэм ифэшъошэ ӏахьэ егъотыжьы, джы мыкӏодыжьын щыӏэныгъэм пае лэжьыгъэр къехыжьы. Арэущтэу чылапхъэр зыпхъэрэри лэжьыгъэр къэзыхыжьрэри зэдэгушӏощтых. Арэущтэу зым чылапхъэр епхъы, адрэм лэжьыгъэр къехыжьы зыфаӏорэ гущыӏэр шъыпкъэ хъугъэ. Шъо шъуздэмыулэурэ лэжьыгъэр къэшъухыжьынэу шъузгъэкӏуагъ. А лэжьыгъэм нэмыкӏхэр дэулэугъэх, шъо ахэмэ яӏофи шъухэхьагъ. А къалэм дэсхэу Самарие цӏыфыбэми Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ, а бзылъфыгъэр Исус шыхьат фэхъоу, Сэ сшӏэгъэ пстэури къысиӏуагъ зэриӏуагъэм пае. Арэущтэу Самарие цӏыфхэр Исус ыдэжь къызэкӏохэм, адэжь тӏэкӏурэ щыӏэнэу Исус къелъэӏугъэх. Къызелъэӏухэм, Исус ахэмэ адэжь мэфитӏукӏэ къэнагъ. Исус игущыӏэхэр зызэхаххэм, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэхэр нахьи нахьыбэ хъугъэх. Джы о къэпӏуагъэхэм язакъоу арэп шӏошъхъуныгъэ тиӏэ зыгъэхъугъэхэр, раӏуагъ ахэм бзылъфыгъэм. Ау тэ ттхьакӏумэхэмкӏэ ежьым къыӏохэрэр зэхэтхыгъ, дунаим ицӏыфхэр мыкӏодхэу къэзгъэнэжьырэри шъыпкъэкӏэ ежьыр арэу зэрэщытыр къэтшӏагъ. Исус пачъыхьэм фэлэжьэрэ ӏэшъхьэтетым ыкъо зэригъэхъужьыгъэр. А мэфитӏум ыуж Исус а чӏыпӏэм икӏи, Галилей хэкум кӏуагъэ. Сыда пӏомэ пегъымбарым янэ икъалэ дэсхэм лъытэныгъэ зэрэфамышӏырэр ежь Исус къыушыхьатыгъагъ. Етӏанэ Галилей хэкум Исус къызэкӏом, ащ ис цӏыфхэм къырагъэблэгъагъ, сыда пӏомэ мэфэкӏ мэфэшхом ахэр Ерусалим щыӏагъэхэти, а мафэхэм Исус ащ дэжьым щишӏэгъэ пстэури алъэгъугъагъэх. Джарэущтэу Галилей хэкум щыщэу Канэ зыцӏэ къуаджэм Исус джыри къэкӏожьыгъ. А къуаджэр ары псыр сэнэпс зыщишӏыгъагъэр. Пачъыхьэм фэлэжьэрэ ӏэшъхьэтет горэ Капернаум къалэм дэсыгъ. Ащ ыкъо сымаджэу щылъыгъ. Исус Иудеем къикӏи, Галилей къызэрэкӏуагъэр а ӏэшъхьэтетым зызэхехым, Исус ыдэжь къэкӏуагъ. Къыздакӏуи, сэ скъо сымаджэу лӏэныгъэм нэсыгъэр сфэгъэхъужь ыӏуи къелъэӏугъ. Нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэмрэ ӏофышхо гъэшӏэгъонхэмрэ шъумылъэгъугъэхэмэ, шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ хъущтэп, риӏуагъ Исус. Тхьаматэ, сэ скъо мылӏэрапшӏэу къакӏуи, ыдэжь ех, ыӏуи, пачъыхьэм фэлэжьэрэ ӏэшъхьэтетым Исус къыриӏожьыгъ. Кӏожь, пкъо псэущт, риӏуагъ Исус. Исус риӏогъэ гущыӏэхэр а лӏым ышӏошъ хъуи кӏожьыгъэ. ӏэшъхьэтетыр гъогум тетэу зэкӏожьым, иунэӏутхэр къыпэгъокӏхи къыраӏуагъ, Пкъо псау! Сыхьатыр тхьапшым ыдэжь хъужьынэу къызиублагъэр? ыӏуи яупчӏыгъ. Тыгъуасэ щэджэгъоужым сыхьатыр зым дэжь плъырыстырыр хэкӏыжьыгъ, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Ар къызаӏом кӏалэм ятэ къышӏагъ плъырыстырыр ыкъо зыхэкӏыжьыгъэр. Пкъо псэущт Исус къызщыриӏогъэгъэ сыхьат дэдэр ары. Джащыгъум ежьыми зэрэунагъоуи шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Исус Иудеим къикӏи Галилей къызэкӏом, джары ятӏонэрэ нэшэнэ гъэшӏэгъонышхоу къыгъэлъэгъуагъэр. Ятфэнэрэшъхь. Псыхъурэе зыгъэпскӏыпӏэм дэжь Исус лӏы горэ зэрэщигъэхъужьыгъэр. Ащ нэужым джурт мэфэкӏ мэфэшхо щыӏагъ, Исуси Ерусалим къэкӏуагъ. Ерусалим Мэл къэлапчъэ зыцӏэм ыдэжь псыхъурэе зыгъэпскӏыпӏэ горэ джуртыбзэкӏэ Вифездэ ыцӏэу дэт. Шъхьэ зытелъ пкъэу къэлэпчъитф а зыгъэпскӏыпӏэм иӏ. А чӏыпӏэм сымэджэ ӏаджи чӏэлъыгъэх, нэшъуи, лъащи, зыӏэпкъ-лъэпкъ узым зэӏэкӏиубытагъи. Ахэр псым зыкъигъэхъыеным ежэщтыгъэх, сыда пӏомэ Зиусхьаным имэлаӏич загъорэ зыгъэпскӏыпӏэм хахьэти, псыр къыгъэхъыещтыгъ. Псыр къызыхъыекӏэ, апэу ащ хэхьагъэр сыд уз иӏэми хъужьыщтыгъ. Илъэс щэкӏрэ ирэ сымаджэу щытыгъэ лӏы горэ а сымаджэхэм ахэлъыгъ. Исус ар щылъэу зелъэгъум, бэшӏагъэу сымэджагъэу ешӏэти, еупчӏыгъ, Ухъужьынэу уфая? Тхьаматэ, къыриӏожьыгъ сымаджэм, псыр зыхъыекӏэ зыгъэпскӏыпӏэм сыхэзгъэхьан гъусэ сиӏэп. Сэ сыкӏо къэс сапэ нэмыкӏ горэ псым хахьэ. Къэтэдж, уипӏуаблэ къашти, къэкӏухь, риӏуагъ Исус. Исус ар къызэреӏоу а лӏыр хъужьыгъэ, ипӏуаблэ къыштэжьи, къыкӏухьагъ. Ар къызыхъугъэр шэмбэт мэфагъ. Арыти, джуртмэ а лӏэу хъужьыгъэм раӏуагъ, Непэ шэмбэт маф, хабзэкӏэ уипӏуаблэ пштэжьыныр хъущтэп. Сэ сызгъэхъужьыгъэм уипӏуаблэ къашти, къэкӏухь ыӏуи къысиӏуагъ, къариӏожьыгъ а лӏым ахэмэ. Уипӏуаблэ къашти, къэкӏухь къыозыӏуагъэр хэт щыщ? аӏуи еупчӏыгъэх. Ау лӏэу хъужьыгъэм зыгъэхъужьыгъэр зыщыщыр ышӏэщтыгъэп, сыда пӏомэ а чӏыпӏэм цӏыф купышхо щыӏагъэти, Исус ӏукӏыжьыгъагъ. Ащ нэужым Исус а лӏым Тхьэм иунэшхо щыӏукӏи риӏуагъ, Джы дэгъоу ухъужьыгъ, нахь ӏае къыомыхъулӏэным пае псэкӏод умышӏэжь. А лӏыр ӏукӏыжьи джуртмэ адэжь кӏуи, зыгъэхъужьыгъэр зэрэ Исусыр ариӏотэжьыгъ. Шэмбэт мафэм ащ фэдэ ӏофхэр зэришӏэхэрэм пае джуртхэм Исус къин къырагъэщэчэу аублагъ, аукӏынэуи ыуж къихьагъэх. Джы къызнэсыгъэм сэ Сятэ ӏоф ешӏэ, сэри ӏоф сэшӏэ, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Ащ пае джуртхэм Исус аукӏынэу нахьи нахь лъэшэу ыуж итыгъэх. Ыуж зыкӏитыгъэхэр шэмбэт мафэм яхабзэкӏэ мыхъущтыр Исус зэришӏагъэм имызакъоу, Тхьэм зыфигъадэу, Тхьэр ежь Ятэу зэриӏуагъэри ары. Къо лъапӏэм тетыгъоу иӏэр. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус ахэмэ, ежь-ежьырэу Къо лъапӏэм зи ыгъэцэкӏэн ылъэкӏыщтэп. Ты лъапӏэм ыгъэцакӏэу ылъэгъурэм нэмыкӏ зи ыгъэцэкӏэн ылъэкӏыщтэп. Ты лъапӏэм сыд ыгъэцакӏэми, Ыкъуи ар егъэцакӏэ. Сыда пӏомэ Ты лъапӏэм ежь Ыкъо шӏу елъэгъу. Ежьым ыгъэцэкӏэрэ пстэури Ыкъо къырегъэлъэгъу, жъугъэшӏэгъоным паий мы ӏофхэм анахьи нахь ӏофышхохэр Ыкъо ригъэлъэгъущтых. Арэущтэу лӏагъэхэр Ты лъапӏэм къыгъэтэджыжьхэзэ къызэригъэпсэужьхэрэм фэдэу, Ыкъуи ежь зыфэе цӏыфхэр къегъэпсэужьых. Ты лъапӏэм зыми хьыкум тыришӏыхьэрэп, ау хьыкумшӏын ӏоф пстэури Ыкъо къыфигъэзагъ. Цӏыф пстэуми Ты лъапӏэм лъытэныгъэ зэрэфашӏырэм фэдэу Ыкъуи лъытэныгъэ фашӏыным пае. Ыкъо лъытэныгъэ фэзымышӏырэм Ты лъапӏэу ар къэзыгъэкӏуагъэми лъытэныгъэ фимышӏэу мэхъу. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, сэ сигущыӏэхэм ядэӏоу Сыкъэзгъэкӏуагъэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъурэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ хъугъэ. Тхьэм ар ыгъэмысэщтэп, ау ар лӏэныгъэм ӏэкӏэкӏыжьи, щыӏэныгъэм ӏэкӏэхьагъ. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, лӏагъэмэ Тхьэм Ыкъо ымакъэ зэхахынышъ, ежьым едэӏухэрэм щыӏэныгъэ зыщагъотыщт мафэр къэкӏощт ыкӏи къэкӏогъах. Сыда пӏомэ Ты лъапӏэм цӏыфхэм щыӏэныгъэ зэраритырэм фэдэу ежь Ыкъуи цӏыфхэм щыӏэныгъэ аритынэу тетыгъо къыритыгъ. Сэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъоу сызэрэщытым пае, цӏыфхэм хьыкум атесшӏыхьанэу Ты лъапӏэм тетыгъо къыситыгъ. Ар шъумыгъэшӏагъо, сыда пӏомэ кхъэхэмэ ачӏэлъ пстэуми Тхьэм Ыкъо ымакъэ зэхахынышъ, кхъэхэм къызщачӏэкӏыжьыщт мафэр къэкӏощт. Шӏу зышӏагъэхэр псэунхэу къэтэджыжьыщтых, е зышӏагъэхэми ямысагъэ фэшъуашэу агъотыжьынэу къэтэджыжьыщтых. Сэр-сэрэу зи сшӏэн слъэкӏыщтэп, ау Тхьэм къыӏоу зэрэзэхэсхыгъэм фэдэу цӏыфмэ хьыкум атесэшӏыхьэ. Хьыкумэу сэ атесшӏыхьэрэри зафэ, сыда пӏомэ сэ сызыфаем ыуж симытэу, сэ сыкъэзгъэкӏуагъэр зыфаер згъэцэкӏэным ыуж сит. Шыхьатхэу Исус фэхъухэрэр. Сэр-сэрэу шыхьат сызфэхъужьмэ, сишыхьатныгъэ хъунэу щытэп, ау нэмыкӏ горэ шыхьат къысфэхъунэу щыӏ. Ащ сэ къысэхьылӏагъэу къыушыхьатырэр зэрэшъыпкъэр сэшӏэ. Шъо лӏыкӏохэр Иуан фэжъугъэкӏуагъэх, ежьыри шъыпкъагъэм шыхьат фэхъугъ. Зы цӏыф горэ шыхьат къысфэхъунэу сищыкӏагъэп, ау шъо шъумыкӏодэу Тхьэм шъукъигъэнэжьыным пае ар къэсэӏо. Иуан остыгъэу къэнэфырэм фэдагъ. Ащ инэфынэ тӏэкӏурэ шъурыгушӏонэу шъуфэягъ. Иуан шыхьатныгъэу къысфишӏыгъэм нахьи нахь шыхьатныгъэшхо сиӏ. Сэ згъэцэкӏэн фэе ӏофхэу Ты лъапӏэм спшъэ къырилъхьагъэхэр сэгъэцакӏэх. А ӏофхэр ары Ты лъапӏэм сыкъызэригъэкӏуагъэмкӏэ шыхьат къысфэхъухэрэр. Ты лъапӏэу сэ сыкъэзгъэкӏуагъэр ежь ышъхьэкӏэ шыхьат къысфэхъугъ. Ащ ымакъэ егъашӏэми зэхэшъухыгъэп, ынапи шъулъэгъугъэп. Ащ сыкъызэригъэкӏуагъэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зэрэшъуимыӏэм пае, ащ игущыӏэхэр шъугухэм арылъ зэпытхэп. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ ахэжъугъотэн шъуӏоу лъэшэу шъухаплъэ. Ахэр ары шыхьат къысфэхъухэрэр. Ау щытми а щыӏэныгъэр шъуиӏэ хъуным пае садэжь шъукъэкӏонэу шъуфаеп. Цӏыфхэр къысщытхъунхэу ыуж ситэп, ау шъо шъусэшӏэ, Тхьэм ишӏулъэгъуныгъэ шъо шъугухэм арылъэп. Сэ Сятэ ыцӏэкӏэ сэ сыкъэкӏуагъ, ау шъо сышъудэрэп. Ау нэмыкӏ горэ ежь ыцӏэкӏэ къакӏомэ, ар шъудэщт. Тхьэ закъом ыдэжь къикӏырэ щытхъум ыуж шъуимытэу, зыр адрэм шъущытхъоу шъущытмэ, сыдэущтэу шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ хъуна? Ты лъапӏэм ыпашъхьэ шъущызгъэмысэнкӏэ шъумыгугъ. Шъо шъузгъэмысэщтыр пегъэмбар Мусэу шъузщыгугъырэр ары. Мусэкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏагъэмэ, сэрыкӏи шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэщтыгъ, сыда пӏомэ Мусэ зигугъу ышӏыгъэр сэры. Ащ ытхыгъэхэр шъушӏошъ зымыхъукӏэ, Сэ сӏохэрэр сыдэущтэу шъушӏошъы хъуных? Яхэнэрэшъхь. Исус нэбгырэ минитф зэригъэшхагъэр. Ащ нэуж Галилей зыцӏэ псыхъураем, Тивериадэ зыцӏэ псыхъураер ары, Исус къуашъомкӏэ зэпырыкӏыжьыгъ. Сымаджэхэр ыгъэхъужьхэзэ, нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэу Исус къыгъэлъэгъуагъэхэр зэралъэгъугъэхэм пае, цӏыф купышхо ыуж итэу кӏощтыгъ. Исус ӏуашъхьэм дэкӏоягъ, ащ дэжьыми тетӏысхьагъ, игъогу рыкӏохэрэр игъусэхэу. Джуртмэ ямэфэкӏ мэфэшхоу Пасхъэ зыцӏэр къэблэгъагъ. Исус ынапӏэхэр къыӏэтхи, цӏыфыбэхэр ыдэжь къакӏохэу зелъэгъум, игъогу рыкӏохэрэм язэу Филипп зыцӏэм риӏуагъ. Мы цӏыфхэм ядгъэшхынэу хьалыгъу тыдэ къыщытщэфыщта? Исус ар зыкӏиӏуагъэр Филипп ыгъэунэфынэу ары, сыда пӏомэ ежьым ышӏэн фаер ышӏэщтыгъ. Хэти тӏэкӏу ышхынэу динар шъитӏур хьалыгъу уасэ афырикъущтэп, ыӏуи Филипп Исус пэгъокӏ къыритыжьыгъ. Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу Симон Петрэ ышэу Индрыс зыцӏэм къыӏуагъ. Хьэ хьалыгъуитфрэ пцэжъыитӏурэ зыӏыгъырэ кӏэлэ цӏыкӏу горэ къытхэт, ау мыщ фэдиз цӏыфмэ ар сыдэущтэу афырикъуна? Цӏыфхэр ежъугъэтӏысэхых, къыӏуагъ Исус. А чӏыпӏэм уцыбэ щыӏагъ, арэущтэу лӏыхэу зипчъагъэ минитф фэдиз хъущтыгъэхэр етӏысэхыгъэх. Етӏанэ Исус хьалыгъухэр къыштэхи, Тхьэм щытхъу фишӏи, игъогу рыкӏохэрэм аритыгъ. Ахэми цӏыфхэу щысхэм афагощыгъ, пцэжъыехэми ащыщэу хэти зыфаем фэдизэу аратыгъ. Зызагъэшхэкӏыжьым, Исус игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ, Зи хэмыкӏодыкӏыным пае, къялыжьыгъэ хьалыгъу такъырхэр шъуугъоижьых. Арэущтэу ахэр аугъоижьыгъэх, хьэ хьалыгъуитфым щыщэу шхагъэмэ къялыжьыгъэ такъырхэр мэтэ пшӏыкӏутӏу арызэу аугъоижьыгъ. Нэшэнэ гъэшӏэгъонышхоу Исус къыгъэлъэгъуагъэр цӏыфмэ залъэгъум аӏуагъ, Дунаем къэкӏон фае пегъымбарыр шъыпкъэу мырын фаеба? Ау цӏыфхэр къэкӏонхэшъ, ежьыр аубытынышъ, лӏыгъэкӏэ пачъыхьэ ашӏынэу агу зэрэхэлъыр Исус ешӏэти, ӏукӏыжьи, изакъоу ӏуашъхьэм дэкӏоежьыгъ. Исус псы кӏыӏум тетэу зэрэкӏуагъэр. Пчыхьэр къызэсым, Исус игъогу рыкӏохэрэр псы ӏушъом ехыгъэх. Ащ дэжьым къуашъом итӏысхьэхи, псыхъураем зэпырыкӏхэу Капернаумкӏэ ежьагъэх. Мэзахэ хъугъэхагъ, ау Исус ахэмэ адэжь джыри къэкӏожьыгъагъэгоп. Псыхъураер ыгъэуалъэу жьыбгъэшхо къепщэщтыгъ. Стадие тӏокӏырэ тфырэ щэкӏ фэдиз къуашъор зафым ыуж псы кӏыӏум тетэу Исус къакӏоу къуашъом пэгъунэгъоу къэхъоу алъэгъугъ. Ар залъэгъум, къэщтагъэх, ау Исус къариӏуагъ, Сэры ар, шъумыщын. Джащыгъум Исус къуашъом къырагъэтӏысхьанэу фэягъэх, ардэдэми къуашъор зыдэкӏощтыгъэ псыӏушъом нэсыгъ. Исусэу цӏыфхэм щыӏэныгъэ язытырэ хьалыгъур. Ятӏонэрэ мафэм цӏыф купышхоу псыхъураем иадырабгъу щытхэм Исус игъогу рыкӏохэрэр зэрытӏысхьэгъэгъэ къуашъом нэмыкӏ къуашъо горэ ащ дэжьым ӏутэу зэрэщымытыгъагъэм гу лъатагъ. Исус а къуашъом игъогу рыкӏохэрэм адимытӏысхьэгъагъэу язакъоу ахэр зэрэӏукӏыжьыгъагъэхэми гу лъатагъ. Етӏанэ Зиусхьан Исус Тхьэм щытхъу зыфешӏым ыуж, цӏыфмэ хьалыгъухэр зыщашхыгъэгъэ чӏыпӏэм пэгъунэгъоу Тивериадэ къалэм къикӏыгъэхэу нэмыкӏрэ къуашъохэр къыӏухьагъэх. А цӏыф купышхом Исуси игъогу рыкӏохэрэри а чӏыпӏэм щымыӏэжьхэу залъэгъум, ежьхэр къуашъохэм арытӏысхьэхи, Исус лъыхъухэу Капернаум къалэм кӏуагъэх. Исус псыхъураем иадырабгъу щыӏэу къызагъотым, къыраӏуагъ, Равви, сыдигъо мыщ укъэкӏуагъа? Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус ахэмэ, шъо нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр зэрэшъулъэгъугъэхэр арэп шъукъызкӏыслъыхъурэр, хьалыгъухэм ащыщ шъушхи зыжъугъэшхэкӏыгъэти ары нахь. Шхынэу кӏодырэм ыуж шъуимыт, шхынэу мыкӏодэу цӏыфмэ мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ яӏэ зыгъэхъурэм ыуж шъуит нахь. А шхыныр ары Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къышъуитыщтыр, сыда пӏомэ Тхьэу Ты лъапӏэм Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо зэридэрэм имыхъур къытырилъхьагъ. Джащыгъум Исус къеупчӏыгъэх, Адэ Тхьэр зыфэе ӏофхэр дгъэцэкӏэнхэм пае тэ сыда тшӏэн фаер? Тхьэм къыгъэкӏуагъэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэныр ары Тхьэр зыфэе ӏофыр, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Сыд фэдэ нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо тэбгъэлъэгъуна ар тлъэгъоу оркӏэ шӏошъхъуныгъэ тиӏэным пае? Сыда пшӏэщтыр? къыраӏожьыгъ ахэмэ. Тятэжъхэм шъоф нэкӏым мэнн зыцӏэ шхыныр щашхыщтыгъ. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, уашъом къикӏырэ хьалыгъу ашхынэу Тхьэм къаритыгъ. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус, пегъымбар Мусэ арэп уашъом къикӏырэ хьалыгъур къышъозытыгъагъэр, сэ Сятэ ары нахь уашъом къикӏырэ хьалыгъу шъыпкъэр къышъозытырэр, сыда пӏомэ уашъом къехэу дунаим ицӏыфмэ щыӏэныгъэ къязытырэр ары Тхьэм ихьалыгъу. А хьалыгъур къытэт зэпыт, тхьаматэ, къыраӏуагъ ахэмэ. Цӏыфмэ щыӏэныгъэ язытырэ хьалыгъур сэры, ариӏуагъ Исус. Садэжь къакӏорэм мэлэкӏэжьыщтэп, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр егъашӏэми псыфалӏи лӏэжьыщтэп. Ау къызэрэшъосӏуагъэм фэдэу, сэ сышъулъэгъугъэ пэтми, шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ хъурэп. Ты лъапӏэм къыситырэ цӏыф пстэури садэжь къэкӏощтых, хэт щыщми садэжь къакӏорэри ӏузгъэкӏыжьыщтэп. Сыда пӏомэ сэ сызыфаер згъэцэкӏэнэу арэп уашъом сыкъызыфехыгъэр, сэ сыкъэзгъэкӏуагъэр зыфаер згъэцэкӏэнэу ары нахь. Сэ Сятэу сыкъэзгъэкӏуагъэр зыфаер ежьым цӏыфэу сэ къыситыгъэхэм ащыщэу зи мыкӏодынэу ары, ахърэт мафэми а цӏыфыр сэ къэзгъэтэджыжьыныр ары. Шъыпкъэ, хэт щыщми Къо лъапӏэр зылъэгъоу, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ зэрэхъущтыр ары Сятэ зыфаер. Ахърэт мафэми а цӏыфыр сэ къэзгъэтэджыжьыщт. Уашъом къехыгъэ хьалыгъур сэры ыӏуи Исус зэриӏуагъэм пае джуртхэм ар агу римыхьэу аӏуагъ. Юсыф ыкъоу Исус арыба мыр? Ежь ятэрэ янэрэ тэшӏэ, уашъом сыкъехыгъ ыӏоу сыдэущтэу къыӏон ылъэкӏыра? Сэ къэсӏуагъэр сыда шъугу зыкӏемыӏурэр? ариӏуагъ Исус. Ты лъапӏэу сыкъэзгъэкӏуагъэм къысфимыщэмэ, зы цӏыфи садэжь къэкӏон ылъэкӏырэп. Садэжь къакӏорэри ахърэт мафэм сэ къэзгъэтэджыжьыщт. Пегъымбархэм мырэущтэу атхыгъ. Тхьэм зэкӏэмэ ахэмэ шъыпкъагъэр аригъэшӏэщт, хэт щыщми Ты лъапӏэм къыӏохэрэм ядэӏоу ахэр зэзыгъашӏэрэр садэжь къэкӏощт. Тхьэм щыщым нэмыкӏэу Ты лъапӏэр зыми ылъэгъугъэп. Ежьыр ары Ты лъапӏэр зылъэгъугъэр. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо. Сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъурэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ хъугъэ. Цӏыфмэ щыӏэныгъэ язытырэ хьалыгъур сэры. Шъуятэжъхэм шъоф нэкӏым мэнн шхыныр щашхыщтыгъ, ау щытми лӏагъэх. Ау уашъом къехыгъэ хьалыгъур мары. Зыгорэм ар ышхымэ, лӏэжьыщтэп. Цӏыфмэ щыӏэныгъэ язытырэ хьалыгъоу уашъом къехыгъэр сэры. А хьалыгъум щыщ зышхырэр егъашӏэми щыӏэщт. Дунаим ицӏыфхэм щыӏэныгъэ яӏэ згъэхъуным пае хьалыгъоу стыщтыр сэ спкъы ары. Мы лӏым ыпкъ сыдэущтэу тигъэшхын ылъэкӏыщт? аӏуи, джуртхэр лъэшэу зэнэкъокъухэу аублагъ. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус ахэмэ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ыпкъ шъумышхэу, ылъи шъуемышъомэ, щыӏэныгъэ шъухэлъыщтэп. Сэ спкъы зышхэу, слъи ешъорэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ хъугъэ, ахърэт мафэми сэ ар къэзгъэтэджыжьыщт. Сыда пӏомэ сэ спкъы шхын шъыпкъ, сэ слъи шъон шъыпкъэшъ ары. Сэ спкъы зышхэу, слъи ешъорэм ыгу силъ зэпытыщт, ежьыри сыгу илъ зэпытыщт. Щыӏэныгъэ шъыпкъэ къыздикӏырэ Ты лъапӏэм сыкъигъакӏуи, ищыӏэныгъэ ежьым ыдэжь къызэрикӏырэм фэдэу, сэ спкъы зышхырэм ищыӏэныгъэ садэжь къикӏыщт. Мары уашъом къехыгъэ хьалыгъур. А хьалыгъур шъуятэжъхэм ашхыщтыгъэ мэнн шхыным фэдэп. Ар ашхыщтыгъэ пэтми лӏагъэх, ау мы хьалыгъур зышхырэр егъашӏэми щыӏэщт. Исус Капернаум къалэм дэт синэгогум чӏэтэу цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэ зэхъум, а гущыӏэхэр къыӏуагъэх. Гущыӏэхэу цӏыфхэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ яӏэ зыгъэхъухэрэр. Исус къыӏуагъэхэр зызэхаххэм, игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэу бэмэ къаӏуагъ, Мыщ къыӏохэрэр сыдэу гущыӏэ къинха? Хэт ахэмэ ядэӏун зылъэкӏырэр? Исус къыӏуагъэхэр ахэмэ агу зэремыӏухэрэр ыгукӏэ ешӏэти, ариӏуагъ, Сэ къэсӏуагъэхэр шъугу рихьыхэрэп, ара? Ау Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ыпэкӏэ зыдэщыӏагъэм дэкӏоежьэу шъулъэгъумэ, сыда етӏанэ шъуӏощтыр? Тхьэм Псэ Лъапӏэ ары цӏыфхэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ къязытырэр. Сэ спкъы шъозгъэшхынэу арэп зыфасӏорэр. Ащ ишӏуагъэ къакӏорэп. Гущыӏэхэу къышъосӏуагъэхэм Тхьэм Псэ Лъапӏи мыкӏодыжьын щыӏэныгъэри шъуиӏэхэ къашӏы. Ау шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэр къышъухэтых. Исус арэущтэу зыкӏиӏуагъэр ахэмэ ащыщхэу шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэри, тетыгъо зиӏэхэм ежьыр аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэри апэм щегъэжьагъэу ышӏэщтыгъэти ары. Етӏани Исус къыпигъэхъожьыгъ. Джары Ты лъапӏэм римыгъэлъэкӏмэ, зы цӏыфи садэжь къэкӏон ылъэкӏыщтэп сӏуи зыкӏэсӏуагъэр. Ащ щегъэжьагъэу Исус игъогу рыкӏохэрэмэ ащыщхэу бэ игъогу текӏыжьыхи, гокӏыжьыгъэх. Арэущтэу зэхъум, Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏумэ ариӏуагъ, Шъори шъузбгъодэкӏыжьынэу шъуфая? Зиусхьан, хэт дэжь тыкӏона адэ? ыӏуи, Симон Петрэ Исус къыриӏуагъ, Мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ тиӏэ зыгъэхъурэ гущыӏэхэр о уиӏэх, Христосэу щыӏэныгъэ шъыпкъэ къыздикӏырэ Тхьэм узэри Къор тшӏошъ хъугъэ ыкӏи тшӏагъэ. Шъо пшӏыкӏутӏур сигъогу шъукъырыкӏонэу шъукъыхэсхыгъэба? Ау щытми шъуащыщэу зыр джынапцӏэу щыт, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Исус зыфиӏуагъэр Симон Искариот ыкъоу Иуд ары. А Симон Искариотыр Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏумэ ащыщэу щытыгъэ пэтми, нэужым Исус тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэр ежьыр ары. Яблэнэрэшъхь. Исус ышхэм яшӏошъмыхъуныгъ. Ащ нэужым Исус Галилей хэкум къыщикӏухьэщтыгъ. Джуртхэм ежьыр аукӏынэу ыуж итыгъэхэти, Иудей хэкум къыщикӏуахьынэу фэягъэп. Джурт мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэу цӏыфхэр чэлхэм зыщачӏэсхэр къэблэгъагъэх. Арыти ышхэм Исус къыраӏуагъ, ӏофышхо гъэшӏэгъонхэу пшӏэхэрэр уигъогу рыкӏохэрэм алъэгъунхэм пае, Мыщ дэжьым икӏыжьи Иудей хэкум кӏожь. Цӏыфхэм зязыгъэшӏэнэу фаем шъэфэу ӏоф ышӏэрэп. Мы ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр бгъэцакӏэхэмэ, дунаим ицӏыфхэмэ зягъэлъэгъу. Сыда пӏомэ Исус ыш дэдэхэми ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэу щытыгъэп. Арыти, Исус ахэмэ ариӏуагъ, Шъоркӏэ сыдигъуи игъу, ау сэ сигъо къэсыгъэгоп. Дунаим ицӏыфхэм шъо шъуауджэгъун алъэкӏыщтэп, ау сэ сауджэгъу. Ахэмэ ӏофхэу ашӏэхэрэр зэрэбзаджэхэмкӏэ сэ шыхьат сызэрэхъурэр ары сызкӏауджэгъурэр. Шъо мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэм апае Ерусалим шъукӏу. Сэ а мафэхэм апае сыкӏощтгоп, сыда пӏомэ сэ сигъо къэсыгъэгопышъ ары. Исус арэущтэу зареӏом, Галилей хэкум къэнагъ. Мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэу цӏыфхэр чэлхэм зыщачӏэсхэр ыгъэмэфэкӏэнхэм пае Исус Ерусалим зэрэкӏуагъэр. Ау Исус ышхэр мэфэкӏ мэфэшхохэм апае зекӏохэм ыуж, Исуси кӏуагъэ, ау цӏыфмэ амышӏэу къамылъэгъоу кӏуагъэ. А мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэм адэжь джуртхэм Исус тыдэ щыӏа аӏозэ лъыхъущтыгъэх. Цӏыф купышхохэм Исус игугъу бэрэ ашӏэу зэӏушъашъэщтыгъэх. Ахэмэ ащыщхэу заулэмэ аӏощтыгъ, Ар цӏыф дэгъу. Хьау, ар цӏыф дэгъоп. цӏыфхэр гъогу занкӏэм тырещэх, аӏощтыгъэ адрэхэм. Ау джуртхэмэ зэращыщынэщтыгъэхэм пае, цӏыфмэ апашъхьэ зыми Исус игугъу щишӏыщтыгъэп. А мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэм азыныкъо зыблэкӏым ыуж, Исус Тхьэм иунэшхо чӏахьи, цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэу ыублагъ. Мы лӏыр емыджагъэу мыщ фэдиз шӏэныгъэ тыдэ къырихыгъа? агъэшӏагъозэ аӏуагъ джуртхэм. Гущыӏэхэу сэ цӏыфхэм язгъашӏэхэрэр сэ садэжь къикӏыхэрэп, сэ сыкъэзгъэкӏуагъэм ыдэжь къекӏыхэ нахь. Тхьэр зыфаер зыгъэцэкӏэнэу фаем, гущыӏэхэу сэ цӏыфхэм язгъашӏэхэрэр Тхьэм ыдэжь къикӏыхэми, сэ садэжь къикӏыхэми ышӏэщт. Ежьым ыцӏэкӏэ къэгущыӏэрэр ежь ышъхьэ ищытхъу ыуж ит, ау къэзгъэкӏуагъэм ищытхъу ыуж итым шъыпкъагъэ иӏ, зи пхэнджи ащ хэлъэп. Пегъэмбар Мусэ Тэурэт хабзэр къышъуфигъэнагъэба? Ау щытми Тэурэт хабзэм итхэр зыгъэцакӏэрэ цӏыф къышъухэтэп. Сыда сышъуукӏынэу сауж шъузкӏитыр? ариӏуагъ Исус ахэмэ. Джынапцӏэ о пхэс, къаӏожьыгъ цӏыфхэмэ, хэта о узыукӏынэу уауж итыр? Зы ӏофышхо гъэшӏэгъон закъо шэмбэт мафэм зэрэсшӏагъэм пае шъо зэкӏэми шъогъэшӏагъо, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Шъуеплъ, пегъэмбар Мусэ сунэт шӏыныр хабзэу къышъуфигъэнагъэшъ. Ау шъыпкъэмкӏэ сунэт шӏыныр зыдэжь къикӏыгъэр Мусэ арэп, тятэжъышхохэр ары нахь. Шъо шэмбэт мэфэ дэдэми цӏыфыр сунэт шъошӏыба? Джы пегъэмбар Мусэ и Тэурэт хабзэ ит унашъоу сунэт шӏыным ехьылӏагъэм шъуемыдэӏоу шъумыхъуным пае, шэмбэт мэфэ дэдэми цӏыфыр сунэт шъушӏынэу шъуфит. Арэущтэу зыхъукӏэ сыд пае шъукъысфэгубжыра, зы лӏы горэ шэмбэт мафэм зэрэзгъэхъужьыгъапэм пае? ӏоф плъышъом шъуеплъэу хьыкум шъумышӏы, ау шъыпкъагъэм тетэу хьыкум шъушӏы. Исус Христосыр арэу шъуӏуа? Ащыгъум Ерусалим щыщ цӏыфхэм ащыщхэу заулэмэ аӏуагъ. Аукӏынэу зыуж итхэр мырба, шъуеплъ, цӏыф пстэуми апашъхьэ къызэрэщыгущыӏэрэм, ау щытми зи раӏорэп. Тэ титхьаматэхэм ар зэрэ Христосыр зэрагъэшӏагъэ шӏуа? Ау мыр зыщыщыр тэшӏэ. Ау Христос къызыкӏокӏэ зыщыщыр зыми ышӏэщтэп. Джащыгъум Исус Тхьэм иунэшхо чӏэтэу цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэзэ, мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ. Сэ сышъошӏэ, сызщыщыри шъошӏэ. Сэр-сэрэу мыщ дэжьым сыкъэкӏуагъэп, сэ сыкъэзгъэкӏуагъэм шъыпкъагъэ иӏ. Ежьыр шъо шъушӏэрэп, ау сэ ежьыр сэшӏэ, сыда пӏомэ сэ ежьым сыщыщ, ежьыри ары сыкъэзгъэкӏуагъэр. Исус ар зеӏом аубытынэу фежьагъэх, ау ежьыр зыщаубытыщтым игъо къэсыгъэгопти, цӏыф зи ӏэкӏэ нэсыгъэп. Ау цӏыф купышхом щыщхэу бэмэ ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Христос къызыкӏокӏэ мы лӏым нахьи нахьыбэу нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр къыгъэлъэгъошъун шӏуа? аӏощтыгъ ахэмэ. Фарисейхэмрэ дин пэщэшхохэмрэ Исус аубытынэу ӏофтабгэхэр зэрагъэкӏуагъэхэр. Цӏыф купышхор ащ фэдэу Исус ехьылӏагъэу ӏушъашъэхэу фарисейхэм зызэхахым, ахэмрэ дин пэщэшхохэмрэ Исус аубытынэу ӏофтабгэхэр агъэкӏуагъэх. Ау Исус къыӏуагъ, Сэ зы тӏэкӏурэ сышъухэтыщт, етӏанэ сыкъэзгъэкӏуагъэм дэжь сыкӏожьыщт. Шъукъыслъыхъужьыщт, ау сыкъэжъугъотыжьыщтэп, сыздэщыӏэми шъукъэкӏон шъулъэкӏыщтэп. Тыдэ ар дгъотын тымылъэкӏынэу зыдэкӏонэу ыгу хэлъыр аӏуи, джуртхэм зэраӏожьыгъэ. Тэ тицӏыфхэу урымхэм ахэгощагъэхэу псэухэрэм адэжь кӏонышъ, урымхэм ӏофхэр аригъэшӏэщтых шӏуа? Шъукъыслъыхъужьыщт, ау сыкъэжъугъотыжьыщтэп, сыздэщыӏэми шъукъэкӏон шъулъэкӏыщтэп зыфиӏуагъэм сыда шӏуа къыригъэкӏыгъэр? Псыхъохэу цӏыфхэм щыӏэныгъэ шъыпкъэ яӏэ зыгъэхъухэрэр. Мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэм ащыщэу аужырэ мафэу анахь мэфэ лъапӏэм Исус къиуцуи, мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ, Псыфалӏэ лӏэрэр садэжь къэрэкӏуи ерэшъу. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм псыхъохэу щыӏэныгъэ шъыпкъэ иӏэ зыгъэхъугъэхэр ыгу къичъыщтых. Исус зыфиӏуагъэр ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэмэ Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэу агухэм къарилъхьащтыр ары. Ащ нэсыфэ Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэр шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм агухэм къарилъхьэгъагъэгоп, сыда пӏомэ Исус ищытхъушхо джыри иӏэ хъугъагъэгоп. Цӏыфхэр Исус ехьылӏагъэу зэрэзэгурымыӏуагъэхэр. А гущыӏэхэр зызэхаххэм, цӏыф купышхом щыщ заулэмэ аӏощтыгъ, Шъыпкъэу, мыры пегъымбарыр, джары Христосыр, аӏощтыгъ адрэхэм, ау нэмыкӏхэми аӏощтыгъ, Христосыр Галилей хэкум щыщыщтэп, арыба? Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытба? Христос Даутэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм зэращыщыщтри, Даутэ зыщыщ къалэу Вифлеем зыцӏэм зэрэщыщыщтри. Арэущтэу Исус ехьылӏагъэу цӏыфхэр куп-купэу зэрэгъэхъугъэх. Ахэмэ ащыщэу зы куп Исус ыубытынэу фэягъэ, ау зыгори ащ ӏэкӏэ нэсыгъэп. Тетыгъо зиӏэхэм яшӏошъмыхъуныгъ. Арэущтэу а ӏофтабгэхэр дин пэщэшхохэмрэ фарисейхэмрэ адэжь къэкӏожьыгъэх. Къызэкӏожьхэм адрэхэм яупчӏыгъэх, Сыд пае Исус къыздэшъумыщагъа? А лӏыр къызэрэгущыӏэрэм фэдэу зы цӏыф егъашӏэми гущыӏагъэп, аӏуагъ ӏофтабгэхэм. Ащыгъум шъори шъудихьыхыгъэба? араӏожьыгъ фарисейхэм. Тэ титхьаматэхэм ащыщэу зыгорэми, фарисейхэм ащыщэу зыгорэми ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ иӏэ хъугъа? Ау мы цӏыф купышхоу пегъэмбар Мусэ и Тэурэт хабзэ зымышӏэрэм Тхьэм ынае къащифагъэу щыт. Фарисейхэм ащыщэу Никодим зыцӏэм, ежьыр ары Исус ыдэжь чэщым къэкӏогъагъэр, андрэмэ ариӏуагъ. Ыпэрапшӏэу емыупчӏэу ышӏэрэр тэрэзэу зэримыгъашӏэу тихабзэ цӏыфым хьыкум тырешӏыхьа? Ори Галилей хэкум ущыща? къыраӏуагъ Никодим. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм ахаплъи, пегъэмбар горэ Галилей зэрэщымыщыр къэпшӏэщт. Етӏанэ ахэр зэбгырыкӏыжьхи, хэти ядэжь кӏожьыгъэ. Яенэрэшъхь. Бзылъфыгъэу зинэ зышӏэ пэтэу аубытыгъэр. Исус Елеон зыцӏэ ӏуашъхьэм кӏуагъэ. Нэф къызэшъым Тхьэм иунэшхо чӏэхьажьыгъ, цӏыфхэри зэкӏэ ежьым ыдэжь къэкӏуагъэх. Исус тӏыси, Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэу ыублагъ. Ащ дэжьым зы бзылъфыгъэ горэ зинэ зышӏэ пэтэу къаубытыгъэр Тэурат егъэджэкӏо пащэхэми фарисейхэми Исус къыфащи, утыгум къырагъэуцуи къыраӏуагъ. Дин гъэсакӏу, мы бзылъфыгъэр зинэ ышӏэ пэтэу къаубытыгъ. Мыщ фэдэхэм мыжъохэмкӏэ тяозэ тыукӏынхэу Тэурат хабзэм зэритым фэдэу пегъымбар Мусэ унашъо къытфишӏыгъ. О сыда епӏуалӏэрэр? Арэущтэу зыкӏаӏуагъэр Исус ӏоф хагъэфэнышъ, зэрагъэмысэн горэ къагъотыныр ары. Ау Исус зиуфи, ӏапэкӏэ чӏыгум зыгорэ тыритхагъ. Зэпамыгъэоу къеупчӏыхэ зэхъум Исус зыкъиузэнкӏыжьи ариӏуагъ, Шъуащыщэу псэкӏод зимыӏэр апэу бзылъфыгъэм мыжъокӏэ ерэу. Ар зареӏом, зиуфэжьи, чӏыгум тыритхэу ыублэжьыгъ. Ахэр зызэхахым, агухэмкӏэ загъэмысэжьэу, анахьыжъхэр апэ итхэу, зым ыуж адрэр итэу, аужырэр нэс зэкӏэ ӏукӏыжьыгъэх. Исус изакъоу къэнагъ, бзылъфыгъэри утыгум къинагъ. Исус зикъыузэнкӏыжьи, бзылъфыгъэм нэмыкӏ зи ылъэгъужьыгъэпти, ащ риӏуагъ. О, бзылъфыгъ, узыгъэмысэщтыгъэхэр тэдэ щыӏэха? Узыгъэмысэнэу цӏыф зи къэнагъэп, ара? Хьау, Зиусхьан, къыӏуагъ бзылъфыгъэм, цӏыф зи къэнагъэп. Сэри узгъэмысэрэп, къыӏуагъ Исус, кӏожь, джы щегъэжьагъэу псэкӏод умышӏэжь. Исусэу мы дунаим инэфынэр. Исус джыри цӏыфмэ адэгущыӏи къыӏуагъ, Дунаим инэфынэр сэры. Сэ сауж къырыкӏорэр шӏункӏыгъэм хэтэу зекӏощтэп, щыӏэныгъэм инэфынэ ыгъотыщт нахь. О ор-орэу шыхьат узфэхъужьы, къыраӏуагъ фарисейхэм, арышъ, уишыхьатныгъэ хъунэу щытэп. Сэ шыхьат сызфэхъужьми, сишыхьатныгъэ хъунэу щыт, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ, сыда пӏомэ сэ сызщыщри сыздакӏорэри сэшӏэ, ау шъо сызщыщри сыздакӏорэри шъушӏэрэп. Мы дунаим ицӏыфхэм ӏофхэм хьыкум зэратырашӏахьырэм фэдэу, хьыкум шъошӏы. Сэ зыми хьыкум тесшӏыхьэрэп. Ау зыгорэм хьыкум тесшӏыхьэ хъумэ, ащыгъум хьыкумэу тесшӏыхьарэр шъыпкъэу щыт, сыда пӏомэ сэ сизакъоп, Ты лъапӏэу сыкъэзгъэкӏуагъэри сигъус. Нэбгыритӏумэ къаушыхьатырэр шыхьатныгъэ хъунэу зэрэщытыр шъо шъуи Тэурат хабзэ ит. Сэр-сэрэу шыхьат сызфэхъужьы. Ты лъапӏэу сыкъэзгъэкӏуагъэри шыхьат къысфэхъу. Арыти къеупчӏыгъэх, Тыдэ щыӏа уятэ? Сэри сяти шъо тышъушӏэрэп, пэгъокӏ ытыжьыгъ Исус. Сэ сышъушӏэщтыгъэмэ, сяти шъушӏэщтыгъэ. Исус Тхьэм иунэшхо чӏэтэу цӏыфхэм Тхьэм тын фашӏэу ахъщэр зыдалъхьэрэ пхъуантэхэм адэжь щытэу цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэ зэхъум, а гущыӏэхэр къыӏуагъэх. Зыми ар ыубытынэу фежьагъэп, сыда пӏомэ ежьыр зыщаубытыщтым игъо къэсыгъэгопти ары. Сэ сыздакӏорэм шъо шъукъэкӏон шъулъэкӏыщтэп. Исус джыри ахэмэ ариӏуагъ, Сэ сышъухэкӏыжьыщт, шъори шъукъыслъыхъужьыщт, ау шъуипсэкӏодхэр шъутелъхэу шъулӏэжьыщт. Сэ сыздакӏорэм шъо шъукъэкӏон шъулъэкӏыщтэп. Ежь-ежьырэу зиукӏыжьыщта? аӏуагъ джуртхэм. Ара сэ сыздакӏорэм шъо шъукъэкӏон шъулъэкӏыщтэп зыкӏиӏорэр? Шъо ыхэ шъущыщ, ау сэ ыпшъэ сыщыщ, ариӏуагъ Исус. Шъо мы дунаим шъущыщ, сэ мы дунаим сыщыщэп. Шъуипсэкӏодхэр шъутелъхэу шъулӏэжьыщт, шъосӏуагъэ. Шъыпкъэ, сэ хэтми сызщыщыр къызышъуасӏокӏэ, шъушӏошъ мыхъумэ, шъуипсэкӏодхэр шъутелъхэу шъулӏэжьыщт. О хэта узщыщыр адэ? къыраӏуагъ ахэмэ. Апэм щегъэжьагъэу сэ хэтми сызщыщыр къызэрэшъосӏуагъэм фэдэу сыщыт, ариӏожьыгъ Исус. Шъо къышъохьылӏагъэу сэ сӏонэу ыкӏи шъузэрэзгъэмысэнэу ӏаджи сиӏ, ау сэ сыкъэзгъэкӏуагъэр шъыпкъэ, ащ къыӏохэу зэхэсхыгъэхэр дунаим ицӏыфмэ ясэӏох. Исус Ты лъапӏэм ехьылӏагъэу къызэрадэгущыӏэрэр къагурыӏуагъэп, арыти Исус ариӏуагъ. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо зышъуӏэтыкӏэ, сэ хэтми сызщыщыри сэр-сэрэуи зи сымыгъэцакӏэу Сятэ гущыӏэхэу сигъэшӏагъэхэр къызэрэсӏохэрэр къэшъушӏэщт. Сыкъэзыгъэкӏуагъэр сэ сигъусэ, сизакъоуи сыкъигъэнагъэп, сыда пӏомэ ежьым игъоу ылъытэрэ ӏофхэр сэ сыдигъуи сэгъэцакӏэхэшъ ары. Исус а гущыӏэхэр къыӏохэзэ, цӏыфыбэмэ ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Шъыпкъагъэм шъхьафит шъуишӏыжьыщт. Исус джуртхэу шӏошъхъуныгъэ къыфызиӏэ хъугъэхэм ариӏуагъ, Сэ сигущыӏэхэр шъугухэм арылъхэмэ, шъыпкъэу сигъогу рыкӏохэрэм шъуащыщ. Джащыгъум шъыпкъагъэр къэшъушӏэщт, шъыпкъагъэми шъхьафит шъуишӏыжьыщт. Тэ Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм тащыщ, егъашӏэми зыми тырипщылӏыгъэп, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Шъхьафит шъухъужьыщт зыфапӏорэм сыда къибгъэкӏырэр? Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус, хэти псэкӏод зышӏэрэр псэкӏодшӏэным пщылӏы фэхъужьы. Ау пщылӏыр унэм къинэжь зэпытыщтэп. Ятэ ыкъу ары унэм къинэжьы зэпытыщтыр. Арышъ, Къо лъапӏэм шъхьафит шъуишӏыжьмэ, шъхьафит шъыпкъэ шъухъужьыщт. Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм шъузэращыщыр сэшӏэ, ау сигущыӏэхэр шъугухэм арылъхэрэпышъ, сышъуукӏынэу сауж шъуит. Сэ Сятэ дэжь щыслъэгъугъэхэр ары къасӏохэрэр, шъори шъуятэ дэжь щышъулъэгъугъэ ӏофхэр ары жъугъэцакӏэхэрэр. Шъуятэ шэйтаныр ары. Тэ тятэр Ибрахьимэ ары, аӏуи джуртхэм Исус къыраӏуагъ. Ибрахьимэ шъурибынхэу щытыгъэмэ, Ибрахьимэ иӏофхэр жъугъэцакӏэщтыгъэх, ариӏожьыгъ Исус. Ау джы сышъуукӏынэу сауж шъуит. Тхьэм къыӏорэ шъыпкъагъэр зэхэсхыгъэу, къышъосӏуагъэ пэтми, сышъуукӏынэу сауж шъуит. Ибрахьимэ ащ фэдэ ӏофхэр ышӏэщтыгъэхэп. Шъо шъуятэ ӏофхэу ыгъэцакӏэхэрэр шъори шъогъэцакӏэх. Зинэкӏэ тэ тыкъэхъугъэп, къыраӏуагъ Исус. Ты закъоу тиӏэр Тхьэр ары. Тхьэр шъуятэу щытыгъэмэ, сэ шӏу сышъулъэгъущтыгъ, ариӏуагъ Исус, сыда пӏомэ сэ Тхьэм сыщыщэу мыщ дэжьым сыкъэкӏуагъ. Сэр-сэрэу сыкъэкӏуагъэп, ежьым сыкъыгъэкӏуагъэ нахь. Сэ къасӏохэрэр сыд пае къыжъугурымыӏохэра? Сэ къасӏохэрэм шъуядэӏун шъулъэкӏырэпышъ ары къыкӏыжъугурымыӏорэр. Шъуятэ шэйтаныр ары, шъуятэ зыфаер ары шъо жъугъэцэкӏэнэу шъузыфаер. Апэм щегъэжьагъэу ар цӏыф укӏакӏоу щыт, шъыпкъагъэми тетэп, сыда пӏомэ шъыпкъагъэ зи хэлъэпышъ ары. Ащ пцӏы зиусыкӏэ ыгу илъыр къеӏо, сыда пӏомэ ар пцӏыусышъ, пцӏыри къызхэкӏырэр ежьырышъ ары. Ау сэ шъыпкъагъэр къызэрэсӏорэм пае къасӏохэрэр шъушӏошъ хъурэп. Сэ псэкӏод сшӏагъэу шъуащыщ горэм къыушыхьатын ылъэкӏына? Шъыпкъагъэр къэсэӏо пэтми, сыд пае къасӏохэрэр шъушӏошъ мыхъура? Тхьэм ибынхэр ежьым игущыӏэхэм ядэӏух, ау шъо Тхьэм игущыӏэхэм шъузкӏямыдэӏурэр Тхьэм ибынхэу шъущытэпышъ ары. Ибрахьимэ къэхъуным ыпэкӏэ сэ сыщыӏ. Самарие цӏыфхэм уащыщ, джынапцӏи о пхэс тэӏо, тэ къатӏорэр шъыпкъэба? аӏуи, джуртхэм Исус къыраӏожьыгъ. Джынапцӏэ сэ схэсэп, ариӏожьыгъ Исус, сэ Сятэ лъытэныгъэ фэсэшӏы, ау шъо шъукъысэхъоны. Сэ сищытхъу ыуж ситэп, ау сищытхъу ыуж итэу цӏыфхэм хьыкум атезышӏыхьэрэр щыӏ. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, сэ сигущыӏэхэр зыгъэцакӏэрэм егъашӏэми лӏэныгъэр ылъэгъущтэп. Исус ар зеӏом джуртхэмэ къыраӏожьыгъ, Джынапцӏэ о зэрэпхэсыр джы тшӏагъэ. Ибрахьимэ лӏагъэ, пегъымбархэри лӏагъэх, ау о, сэ сигущыӏэхэр зыгъэцакӏэрэр егъашӏэми лӏэжьыщтэп оӏо. Тятэжъышхоу Ибрахьимэ нахьи унахь ина о? Ар лӏагъэ, пегъымбархэри лӏагъэх, о ухэтэу зыплъытэжьра? Сэ сыкъызщытхъужьмэ, сищытхъу зи уасэ иӏэп, пэгъокӏ ытыжьыгъ Исус. Ау сэ сищытхъу зышӏэрэр Сятэу шъо шъуи Тхьэу зыфашъуӏорэр ары. Ар шъо шъушӏэрэп, ау сэ ар сэшӏэ. Ар сымышӏэу сӏуагъэмэ, сэри шъощ фэдэу пцӏыусэу сыхъущтыгъ. Ау ар сэ сэшӏэ, игущыӏэхэри сэгъэцакӏэх. Шъуятэжъышхо Ибрахьимэ симафэ зэрилъэгъущтымкӏэ гушӏощтыгъэ, ар ылъэгъугъ ыкӏи гушӏуагъэ. Илъэс шъэныкъо умыныбжьэу, ау щытми Ибрахьимэ плъэгъугъэу оӏо, аӏуи, джуртхэм Исус къыраӏуагъ. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус ахэмэ, Ибрахьимэ къэхъуным пэкӏэ сэ сыщыӏ. Исус ар зареӏом, аукӏыным пае еонхэу мыжъохэр къаштагъэх. Ау Исус амылъэгъоу къахэкӏыжьи, Тхьэм иунэшхо къычӏэкӏыжьыгъ. Ябгъонэрэшъхь. Исус нэшъоу къэхъугъэ лӏы горэ зэригъэхъужьыгъэр. Исус къыкӏухьэзэ нэшъоу къэхъугъэ лӏы горэ ылъэгъугъ. Исус игъогу рыкӏохэрэр ежьым къеупчӏыгъэх: Рэви, мы лӏыр нэшъоу къэхъунэу хэта псэкӏод зышӏагъэр, ежьыр ара ятэ-янэхэр ара? Мы лӏыри ятэ-янэхэри арэп зилажьэр, ау нэшъоу къызкӏэхъугъэр ежьым къехъулӏэрэмкӏэ Тхьэм иӏоф нафэу хъуныр ары, пэгъокӏ ытыжьыгъ Исус. Мафэу щэтыфэ сыкъэзгъэкӏуагъэм иӏофхэр сэ згъэцэкӏэнхэ фае. Чэщыр къэсыщт, чэщыр къызысыкӏэ зыми зи ышӏэн ылъэкӏырэп. Дунаем сытетфэкӏэ дунаем инэфынэр сэры. Исус ар къызеӏом, чӏыгум теужъунтхи, ӏупсымкӏэ ятӏэ зэхишӏыхьи, а зэхишӏыхьагъэр нэшъум ынэмэ ащифагъ. Силоам зыцӏэ псыхъурэе зыгъэпскӏыпӏэм кӏуи, зыщытхьакӏ ыӏуи, Исус нэшъум риӏуагъ. Силоам къикӏырэр агъэкӏуагъэр ары. Нэшъур кӏуи, зитхьакӏи, ылъэгъоу хъугъэу къэкӏожьыгъ. Гъунэгъухэми, ар нэшъоу зэрэщытыгъэр зылъэгъугъагъэхэми аӏуагъ. Лъэӏуакӏоу щысыщтыгъэр арыба мыр? Ары, ыӏуагъ зы купым. Хьау, арэп. Ащ фэд нэп, аӏуагъ нэмыкӏхэм. Сэры ар, ыӏуагъ ежьым. О унэхэр сыдэущтэу къаплъэхэу хъугъа? къеупчӏыгъэх ахэр. Исус зыцӏэ лӏым ятӏэ зэхишӏыхьи, а зэхишӏыхьагъэр сынэмэ къащифи, Силоам зыцӏэ псыхъурэе зыгъэпскӏыпӏэм кӏуи зыщытхьакӏ къысиӏуагъ. Арэущтэу сыкӏуи зызысэтхьакӏым, сынэхэр къаплъэхэу хъугъэ, къыӏожьыгъ а лӏым. Тыдэ щыӏа ар? къеупчӏыгъэх ахэр. Сшӏэрэп, къыӏожьыгъ ащ. Исус ӏофышхо гъэшӏэгъонэу ышӏагъэр фарисейхэм зэрагъэунэфыгъэр. Джащыгъум а лӏэу нэшъоу щытыгъэр фарисейхэм адэжь ащагъ. Ау Исус ятӏэ зэхишӏыхьи, нэшъум ынэхэр къызигъэплъэгъэ мафэр шэмбэт мэфагъ. Арыти, фарисейхэр а лӏым къеупчӏыгъэх, Сыдэущтэу унэхэр къаплъэхэу хъугъэ? Ятӏэ сынэхэм къатырилъхьи, зызысэтхьакӏым, слъэгъоу хъугъэ, къыӏожьыгъ а лӏым. Мы лӏыр Тхьэм ыдэжь къикӏырэп, аӏуагъ фарисейхэм ащыщхэу заулэмэ, сыда пӏомэ шэмбэт мафэр ыгъэлъапӏэрэп. Псэкӏодышӏэ лӏы горэм ащ фэдэ нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр ышӏэн ылъэкӏына? аӏуагъ нэмыкӏхэм. Арэущтэу ахэр куп-купэу зэрэгъэхъугъэх. О унэхэр ары къыгъэплъагъэхэр. А лӏым сыда епӏуалӏэрэр? джыри еупчӏыжьыгъэх нэшъоу щытыгъэм. Ар зы пегъымбар гор, пэгъокӏ ытыжьыгъ а лӏым. Ау щытми а лӏэу зынэхэр къаплъэхэу хъугъэм ятэ-янэхэр къарагъащэхэу яупчӏыхэфэ, ар нэшъоу зэрэщытыгъэри, ынэхэр къаплъэхэу зэрэхъугъэри джуртмэ ашӏошъ хъугъэп. Шъо шъукъоу нэшъоу къэхъугъэу зыфашъуӏорэр ара мыр? яупчӏыгъэх ахэмэ. Сыдэущтэу ылъэгъоу хъугъа? Мыр тэ зэрэткъори, нэшъоу къызэрэхъугъэри тэ тэшӏэ, къаӏуагъ ятэ-янэмэ. Ау джы ылъэгъоу зэрэхъугъэри, ынэхэр къызэрэплъагъэри тшӏэрэп. Ежьым шъуеупчӏ, ежь ышъхьэкӏэ пэгъокӏ къышъуитыжьынэу ыныбжь икъугъ. Ятэ-янэхэм арэущтэу къызкӏаӏуагъэр джуртхэм ащыщынэщтыгъэхэти ары. Сыда пӏомэ хэт щыщми Исус зэрэ Христосыр зыдагъэр синэгогум чӏафынэу джуртмэ зэдаштагъэу щытыгъэти ары. Джары ыныбжь икъугъ ежьым шъуеупчӏ аӏуи ятэ-янэхэмэ къызкӏаӏуагъэр. Арыти, джуртхэр нэшъоу щытыгъэм ятӏонэрэ къеджэхи раӏуагъ. Тхьэм щытхъу фэшӏ! Мы лӏыр псэкӏодышӏэу зэрэщытыр тэ тэшӏэ. Ар лӏы псэкӏодышӏэу щытмэ сшӏэрэп, къыӏожьыгъ нэшъоу щытыгъэм, ау мы зыр сэшӏэ. Сэ нэшъоу сыщытыгъ, ау джы слъэгъоу хъугъэ. Сыд ащ къыуишӏагъэр? еупчӏыгъэх ахэр. Сыдэущтэу унэхэр къыгъэплъагъэха? Шъосӏогъахэ, ау шъукъедэӏугъэп, сыд пае джыри зэ зэхэшъухынэу шъуфая? къариӏуагъ нэшъоу щытыгъэм. Шъори ащ игъогу шъурыкӏонэу шъуфая? Арэущтэу къызареӏом, ехъоныгъэх ыкӏи раӏуагъ, О мы лӏым игъогу рыкӏохэрэм уащыщ, ау тэ пегъымбар Мусэ игъогу рыкӏохэрэм тащыщ. Тхьэр пегъымбар Мусэ къызэрэдэгущыӏагъэр тэшӏэ, ау мы лӏыр къыздикӏыгъэр тэ тшӏэрэп. Ар къыздикӏыгъэр зэрэшъумышӏэрэр арыба гъэшӏэгъоныр, ау щытми, ащ сынэхэр къыгъэплъагъэх, къариӏуагъ а лӏым. Тхьэр псэкӏодышӏэ цӏыфхэм зэрямыдэӏурэр тэшӏэ, ау Тхьэм ищынагъо зыгу илъэу, Тхьэм игъоу ылъытэрэ ӏофхэр зыгъэцакӏэрэр ары Тхьэр зэдэӏурэр. Ау цӏыф горэм нэшъоу къалъфыгъэр къыгъэплъагъэу егъашӏэми цӏыфмэ зэхахыгъэп. Мы лӏыр Тхьэм дэжь къимыкӏыгъэмэ, ащ зи ыгъэцэкӏэн ылъэкӏыщтыгъэп. О упсэкӏодышӏэ хъурай укъалъфыгъ, раӏожьыгъ ахэмэ, о зэгорэ тэбгъэшӏэщта? Етӏанэ синэгогум къычӏафыгъ. Фарисейхэм янэшъугъ. А лӏыр синэгогум къызэрэчӏафыгъэр Исус зэхихыгъ, ащ нэужми ар зелъэгъум риӏуагъ, Тхьэм Ыкъокӏэ шӏошъхъуныгъэ уиӏа? Тхьаматэ, пэгъокӏ къытыжьыгъ а лӏым, шӏошъхъуныгъэ сиӏэным пае хэта зыфапӏорэр къысаӏу. Ар о плъэгъугъэ, сэ джы къыбдэгущыӏэрэр ары, риӏуагъ Исус. Шӏошъхъуныгъэ сиӏэ хъугъэ, Зиусхьан, ыӏуи, а лӏыр Исус ыпашъхьэ лъэгонджэмышъхьэкӏэ итӏысхьагъ. Зымылъэгъухэрэм алъэгъу хъужьынэу, зылъэгъоу зызышӏошӏыжьхэрэми амылъэгъужь хъуным пае, цӏыфхэм хьыкум атесшӏыхьанэу мы дунаим сэ сыкъытехьагъ, къыӏуагъ Исус. Фарисейхэм ащыщхэу Исус игъусагъэхэм Исус ар къыӏуагъэу зызэхахым къеупчӏыгъэх, Тэри тынэшъу ара зыфапӏорэр? Шъунэшъугъэмэ псэкӏод шъуиӏэщтыгъэп, ау Тэлъэгъу шъоӏошъ, шъуипсэкӏод къышъутенэжьы, ариӏожьыгъ Исус. Япшӏэнэрэшъхь. Мэлэхъо дэгъур. Шъыпкъэ дэдэр сэ шъосэӏо, мэлэщым къэлапчъэмкӏэ дэмыхьэу, нэмыкӏ чӏыпӏэкӏэ дэпшыеу дахьэрэр тыгъуакӏоу ыкӏи хъункӏакӏоу щыт. Ау къэлапчъэмкӏэ дахьэрэр мэлхэм ямэлахъо ары. Ухъумакӏом мэлахъом къэлапчъэр къыфыӏуехы, мэлхэри мэлахъом ымакъэ едэӏух. Мэлахъор ежь имэлхэм ацӏэкӏэ яджэ ыкӏи къыдещых. Мэлахъом имэл пстэури къызишхэкӏэ, апэ итэу макӏо. Мэлхэри ыуж итхэу макӏох, сыда пӏомэ ымакъэ ашӏэжьышъ ары. Ау зы хымэ горэм ыуж ихьащтхэп, кӏатхъужьын нахь, сыда пӏомэ хымэ макъэр ашӏэжьырэпышъ ары. А гъэсэпэтхыдэр Исус ариӏуагъ, ау ащ къикӏырэр ахэмэ къагурыӏуагъэп. Арыти, Исус джыри къыӏуагъ, Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, мэлэщым икъэлапчъэр сэры. Сапэкӏэ къэкӏогъэ пстэури тыгъуакӏох ыкӏи хъункӏакӏох, мэлхэри ахэмэ ядэӏугъэхэп. Къэлапчъэр сэры. Сэркӏэ дахьэрэр мыкӏодэу къэнэжьыщт, дэхьащт, къыдэкӏыжьыщт, хъупӏи ыгъотыщт. Тыгъуакӏор къызфакӏорэр тыгъонэуи, ыукӏынэуи, ыгъэкӏодынэуи ары. Сэ сыкъызфэкӏуагъэр щыӏэныгъэшхоу икъугъэр цӏыфмэ ястыныр ары. Мэлэхъо дэгъур сэры. Мэлэхъо дэгъум ыпсэ мэлхэм апае еты. Мэлхэр зимыеу ыпкӏэкӏэ лажьэрэр мэлахъоу щытэп. Ащ тыгъужъыр къакӏоу зилъэгъукӏэ мэлхэр къегъанэхэшъ кӏетхъужьы. Етӏанэ тыгъужъыр мэлхэм къахэлъадэшъ елӏых ыкӏи зэбгырефых. А лӏым зыкӏыкӏитхъужьырэр ыпкӏэкӏэ лажьэу мэлхэм зэрафэмыгумэкӏырэр ары. Мэлэхъо дэгъур сэры. Ты лъапӏэм сыкъишӏэу, сэри Ты лъапӏэр зэрэсшӏэрэм фэдэу симэлхэр сэшӏэх, мэлхэми сыкъашӏэ. Сэ спси симэлхэм апае сэты. Мы мэл ӏэхъогъум щымыщхэу нэмыкӏ мэлхэри сиӏэх, ахэри къэсщэнхэ фае, ахэри сымакъэ къедэӏущтых. Арэущтэу зы мэл ӏэхъогъоуи зы мэлахъоуи хъущт. Сэ спсэ къэсштэжьынэу зэрэстырэр ары Ты лъапӏэм шӏу сызкӏилъэгъурэр. Сэ спсэ зыми стырихрэп, сэр-сэрэу ар сэты. Ар стынэуи къэсштэжьынэуи лъэкӏыныгъэ сиӏ, а унашъор сэ Сятэ къысфишӏыгъ. А гущыӏэхэм апае джуртхэр джыри зэ куп-купэу зэрэгъэхъугъэх. Ащ джынапцӏэ хэс, ыӏорэр ышӏэжьрэп, сыда ащ шъузкӏедэӏурэр? аӏощтыгъэ ахэмэ ащыщхэу бэмэ. Ау нэмыкӏхэм аӏощтыгъ, А къыӏохэрэр джынапцӏэ зыхэс лӏым игущыӏэхэп, джынапцӏэм нэшъур къыгъэплъэн ылъэкӏына? Джуртхэм Исус зэрамыштагъэр. Етӏанэ Тхьэм иунэшхо ежьым фагъази, къызэрэратыжьыгъагъэм пае мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэу Ерусалим щагъэмэфэкӏхэрэр къэсыгъэх. Кӏымэфагъ. Исуси Тхьэм иунэшхо чӏэтэу пачъыхьэ Сэлмэн ыцӏэкӏэ заджэхэрэ щагоу шъхьэ зытелъ пкъэу къэлапчъэхэр зиӏэм къыщикӏухьэщтыгъэ. Джуртмэ Исус къауцухьи къеупчӏыгъэх. Нафэу къытэмыӏоу сыд фэдизрэ джыри тэмыгъашӏэу тыщыбгъэӏэщта, Христосыр ормэ занкӏэу къытаӏу. Шъосӏуагъэба, ау шъо шъушӏошъ хъурэп, ариӏожьыгъ Исус. Сэ Сятэ ыцӏэкӏэ згъэцэкӏэрэ ӏофхэр шыхьат къысфэхъух. Ау шъо шъушӏошъ хъурэп, сыда пӏомэ зэрэшъосӏуагъэм тетэу симэлхэм шъо шъуащыщэп. Симэлхэр сымакъэ къедэӏух. Сэ ахэр сэшӏэх, ахэри сауж итхэу къэкӏох. Ахэмэ мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ ясэты, егъашӏэми кӏодыжьыщтхэп. Зыми ахэр сӏэкӏихынхэ ылъэкӏыщтэп. Сэ Сятэу ахэр къысэзытыгъэр зэкӏэмэ анахь ин. Зыми ахэр Сятэ ӏэкӏихынхэ ылъэкӏыщтэп, Ты лъапӏэмрэ сэррэ тыз. Исус ар зареӏом, джуртхэмэ ежьыр аукӏыным пае еонхэу мыжъохэр къаштагъэх, ау Исус ариӏуагъ, Ты лъапӏэм ыдэжь къикӏыгъэу, ӏофышхо гъэшӏэгъон ӏаджи шъозгъэлъэгъугъэ. Ахэмэ ащыщэу тэра мыжъохэмкӏэ шъукъысаозэ сызтешъуукӏыхьанэу шъузыфаер? ӏофышхо гъэшӏэгъон горэ о зэрэпшӏагъэр арэп мыжъохэмкӏэ тыкъыуаозэ утыукӏынэу тызкӏыфаер. Ау о уцӏыфэу сытхь пӏоу Тхьэр зэрэбгъэпцӏырэр ары, къыраӏожьыгъ джуртхэм. Шъо шъуи Тэурэт хабзэ итба Тхьэм мырэущтэу зэриӏуагъэр? Сэ сӏуагъэ шъо тхьэхэу шъузэрэщытыр, ариӏожьыгъ Исус. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэри укъуагъэхэу хъущтэп. Арэущтэу ежь игущыӏэхэр цӏыфхэу къызфэкӏуагъэхэмэ шъо тхьэхэу шъущыт ыӏуи Тхьэм ариӏуагъ. Арышъ, Сэ Ты лъапӏэм къыгъэнэфагъэу мы дунаем къыгъэкӏуагъэм, Сэ Тхьэм сырикъу зэрэсӏуагъэм пае сыдэущтэу о Тхьэр огъэпцӏы къысэшъуӏон шъулъэкӏыра? Сэ Сятэ иӏофхэр сымыгъэцакӏэхэу щытмэ, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зишъумыгъаӏ. Ау сэ Сятэ иӏофхэр згъэцакӏэхэу щытмэ, Сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуимыӏэ пэтми, а ӏофхэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зижъугъаӏ. Ащыгъум сэ Ты лъапӏэм сыщыщэу ыгу сызэрилъ зэпытри, Ты лъапӏэри сэ къысщыщэу сыгу зэрилъ зэпытри къэшъушӏэщт ыкӏи къыжъугурыӏощт. Джыри зэ Исус аубытынэу фежьагъэх, арышъхьакӏэ ежьыр аӏэпыкӏыгъ. Ащ нэужым Исус Иордан зыцӏэ псыхъом джыри зэпырыкӏыжьи, Иуан цӏыфхэр зыщиумэхъыщтыгъэ чӏыпӏэм кӏуи, ащ дэжьым къэнагъ. Цӏыфыбэхэри ыдэжь къэкӏуагъэх. Иуан зы нэшэнэ гъэшӏэгъонышхуи къыгъэлъэгъуагъэп, ау мы лӏым ехьылӏагъэу къыӏуагъэхэр зэкӏэ шъыпкъэх, къаӏуагъ ахэмэ. А чӏыпӏэми цӏыфыбэмэ Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Япшӏыкӏузэнэрэшъхь. Лазар зэрэлӏагъэр. Лӏы горэ Лазар ыцӏэу сымаджэу щытыгъ. Ар Вифание къуаджэм щыщыгъ, Мерэм ышыпхъу Марфи а къуаджэм щыщыгъэх. А Мерэм ары осэшхо зиӏэ дагъэр Зиусхьаным ылъакъохэм ащифи ышъхьацкӏэ зылъэкӏыжьыгъэр. Ащ ыш Лазар ары сымаджэу щытыгъэр. Арэущтэу зэхъум, зэшыпхъуитӏум Исус лӏыкӏо фагъакӏуи рарагъэӏуагъ. Зиусхьан, о шӏу плъэгъурэр сымадж. Исус ар зызэхехым къэкӏуагъ. А узыр лӏэныгъэ къызхэкӏырэ узэп, Тхьэм щытхъушхо фэзышӏэщт уз нахь. А узым къыхэкӏыкӏэ цӏыфхэм Тхьэм Ыкъо щытхъушхо фашӏыщт. Исус Марфи, Марфэ ышыпхъуи, Лазари шӏу ылъэгъущтыгъэх. Лазар зэрэсымаджэр Исус зызэхехым, зыдэщыӏэ чӏыпӏэм джыри мэфитӏукӏэ къэнагъ. Ащ нэуж игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ, Иудей хэкум джыри тыжъугъэкӏожь. Равви, джуртхэр мыжъохэмкӏэ къыоонхэу уаукӏынэу уауж зитыгъэр бэшӏагъэп, джыри ащ окӏожьа? къыраӏуагъ игъогу рыкӏохэрэмэ. Мафэр сыхьат пшӏыкӏутӏу мэхъуба? къыӏожьыгъ Исус. Мафэм зекӏорэр лъэпаорэп, сыда пӏомэ дунаим инэфынэ елъэгъушъ ары. Ау чэщым зекӏорэр мэлъэпао, сыда пӏомэ нэфынэм хэтэпышъ ары. Исус а гущыӏэхэр зареӏохэ ужым ариӏуагъ, Тиныбджэгъу Лазар хэчъыягъ, ау къэзгъэущыжьынэу сэкӏо. Зиусхьан, хэчъыягъэмэ хъужьыщт, къыраӏуагъ игъогу рыкӏохэрэм. Ау Исус зыфиӏуагъэр Лазар зэрэлӏагъэр ары. Ау игъусэхэм къызэрагурыӏуагъэр чъыен къызэрэкӏом Исус тегущыӏэу ары. Джащыгъум Исус нафэу ариӏуагъ, Лазар лӏагъэ, ау шъощ пае сигуапэ ащ дэжьым сызэрэщымыӏагъэр, шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ хъуным пае. Ау некӏо ыдэжь тыжъугъакӏу. Исус арэущтэу зареӏом, Фомэу тӏуазэкӏэ заджэхэрэм адрэ нэбгырэхэу Исус игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ, Некӏох, тэри Исус тыдэрэкӏод. Исусэу лӏагъэхэр къэзыгъэтэджыжьэу щыӏэныгъэ язытырэр. Етӏанэ ащ дэжьым зынэсым, Лазар къэунэм зычӏалъхьажьыгъэр мэфиплӏ зэрэхъугъэр Исус къышӏагъ. Вифание къуаджэр стадие пшӏыкӏутфыкӏэ Ерусалим пэчыжьэу щыт. Лазар зэрэлӏагъэм пае джуртыбэ тхьаусхакӏо Марфэрэ Мерэмрэ къафэкӏуагъэх. Марфэ Исус къызэрэкӏорэр зызэхехым, ащ пэгъокӏыгъ, ау Мерэм унэм къинагъ. Зиусхьан, ыӏуи Марфэ Исус къыриӏуагъ, о мыщ ущыӏагъэмэ, сэ сшы лӏэщтыгъэп. Ау о Тхьэм сыд щыщкӏи уелъэӏумэ, джыри ар къызэрэпфишӏэщтыр сэшӏэ. О пшы къэтэджыжьыщт, риӏуагъ Исус. Аужырэ мафэу лӏагъэхэр къызщытэджыжьыщтым, ари къызэрэтэджыжьыщтыр сэшӏэ, къыриӏожьыгъ Марфэ. Лӏагъэхэр къэзыгъэтэджыжьэу щыӏэныгъэр язытырэр сэры. Сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр лӏэми щыӏэщт. Хэти ащ фэдэ щыӏэныгъэ зиӏэ хъоу сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр егъашӏэми лӏэжьыщтэп. Ар пшӏошъ мэхъуа? риӏуагъ Исус. Ары, Зиусхьан, къыриӏожьыгъ Марфэ, Христосэу Тхьэм Ыкъоу дунаим къэкӏон фэягъэр орэу зэрэщытыр сшӏошъ мэхъу. Марфэ ар къызеӏом, ыгъэзэжьи ышыпхъоу Мерэм къеджи шъэфэу риӏуагъ, Дин гъэсакӏор къэкӏуагъэу къыоджэ. Мерэм ар зызэхехым, псынкӏэу къэтэджи, Исус ыдэжь къэкӏуагъ. Исус джыри къуаджэм дэхьэгъагъэгоп, Марфэ зыщыӏукӏагъэм ыдэжь щытыгъ. Джуртхэу тхьаусхакӏо къэкӏуагъэхэр Мерэм игъусэхэу унэм исыгъэхэм Мерэм псынкӏэу тэджи, унэм икӏыгъэу залъэгъум, къэунэм кӏонышъ, ащ дэжьым щыгъынэу ашӏошӏи, ыуж ихьагъэх. Ау Мерэм Исус зыдэщыӏэм къакӏуи, Исус зелъэгъум, ылъакъохэм адэжь зыщыридзыхи, къыриӏуагъ, Зиусхьан, о мыщ ущыӏагъэемэ, сэ сшы лӏэщтыгъэп. Исус Мерэм гъэу, ащ игъусэхэу къэкӏогъэ джуртхэри гъыхэу зелъэгъухэм, ыгу къеуи, лъэшэу гумэкӏыгъэ. Тыда хьадэр зыщычӏэшъулъхьажьыгъэр? къыӏуагъ Исус. Зиусхьан къакӏуи еплъ, къыраӏуагъ ахэмэ. Джащыгъум Исус къэгъыгъ. Ар залъэгъум, джуртмэ къаӏуагъ, Ащ шӏу зэрилъэгъущтыгъэм шъуеплъ. Мы лӏэу нэшъум ынэхэр къэзыгъэплъагъэм а лӏыр ымыгъэлӏэн ылъэкӏыщтыгъэба? къаӏуагъ ахэмэ ащыщхэу заулэмэ. Исус Лазар лӏагъэхэм къызэрахигъэтэджыкӏыжьыгъэр. Исус ыгу лъэшэу къыхаӏоу къэунэм кӏуагъэ. Ар гъочӏэгъоу щытыгъ, мыжъуи ащ ӏуалъхьажьыгъэу щытыгъ. Мыжъор ӏушъух, къыӏуагъ Исус. Зиусхьан, ыӏуи, лӏагъэм ышыпхъу Марфэ Исус къыриӏуагъ. А зылӏагъэр мэфиплӏ мэхъу, мэ ӏае къыпихы хъугъэ. Шӏошъхъуныгъэ уиӏэмэ, Тхьэм ищытхъушхо зэрэплъэгъущтыр къыосӏуагъэба? риӏуагъ Исус. Арэущтэу лӏагъэр зычӏэлъ гъочӏэгъым ӏулъ мыжъор ӏуахыгъ, Исуси уашъом дэплъи къыӏуагъ, Сэ Сят, силъэӏу укъызэредэӏугъэмкӏэ щытхъу къыпфэсэшӏы. Сыдигъуи силъэӏухэм укъызэрядэӏурэр сэшӏэ. О сыкъызэрэбгъэкӏуагъэмкӏэ мыщ дэжьым щыт цӏыф купышхом шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъуным пае мы гущыӏэхэр къэсӏуагъэх. Исус ар къызеӏом ыуж мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ, Лазар, къычӏэкӏ! Лӏагъэм ыӏэхэми ылъакъохэми чэфынхэр къящэкӏыгъэхэу, ынэгуи шэкӏ фыжь ещэкӏыгъэу къычӏэкӏыгъ. Чэфынхэу ещэкӏыгъэхэр къытешъухыжьи, орэкӏожь, ариӏуагъ Исус. Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщ тхьэматэхэм Исус тхьагъэпцӏыгъэкӏэ аукӏынэу гухэлъ зэрашӏыгъэр. Исус ӏофышхо гъэшӏэгъонэу ышӏагъэр залъэгъум, Мерэм ыдэжь къэкӏогъэгъэ джуртхэм ащыщхэу бэмэ Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Ау а джуртхэм ащыщэу куп фарисеймэ адэжь кӏохи, Исус ышӏагъэр араӏотэжьыгъ. Дин пэщэшхохэмрэ фарисейхэмрэ хъугъэ-шӏагъэр зызэхахым, Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэр зэӏуагъэкӏагъэх. Сыда тшӏэщтыр? аӏозэ зэхэупчӏахьыжьыгъэх. Мы лӏым нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо ӏаджи къегъэлъагъо. Ащи тыпэмыуцоу къэдгъанэмэ, цӏыф пстэуми ащкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъущт. Рим къэралыгъошхом щыщхэу мы хэгъэгур зыӏэ илъхэр къэкӏонхэшъ, Тхьэм иунэшхуи тырахынышъ, тэ тлъэпкъи агъэкӏодыщт. Джуртхэм ащыщэу а илъэсым дин пэщэшхоу щытэу Каиафэ зыцӏэм адрэмэ ариӏуагъ, Шъо зи шъушӏахэрэп. Тэ тлъэпкъ зэкӏэ кӏодыным нахьи лъэпкъым пае зы нэбгырэ закъо лӏэмэ тэрыкӏэ зэрэнахьышӏур къыжъугурыӏорэба? Ар ежь-ежьырэу къыӏуагъэп, ау а илъэсым дин пэщэшхоу щытыгъэти, джурт лъэпкъым пае Исус ыпсэ зэритыщтыр Тхьэм ащ ыгу къырилъхьи къыригъэӏуагъ. Исус ыпсэ зыфитыщтыр джурт лъэпкъым пэе закъор армырэу, Тхьэм ибынхэу зэбгыридзыгъэхэр зы хъунхэуи, зы чӏыпӏэ щиугъоижьынхэуи ары. Арыти, а мафэм щегъэжьагъэу Исус аукӏынэу рахъухьагъ. Ащ къыхэкӏэу цӏыфхэм алъэгъоу Исус джуртхэмэ къахэхьажьыгъэп, Ау а чӏыпӏэм икӏи шъоф нэкӏым ылъэныкъокӏэ ит къуаджэу Ефраим зыцӏэм кӏуи, игъогу рыкӏохэрэр игъусэхэу ащ дэжьым къэнагъ. Джуртхэм ямэфэкӏ мэфэшхоу Пасхъэ зыцӏэр къэблэгъагъэти, диным къызэриӏорэм тетэу мэфэкӏ мэфэшхом ыпэкӏэ загъэкъэбзэжьынэу а хэкум щыщхэу цӏыфыбэхэр Ерусалим къэкӏуагъэх. Джащыгъум Исус лъыхъущтыгъэх, Тхьэм иунэшхо чӏэтхэуи зэхэупчӏахьыжьыщтыгъэх. Сыда шъуӏорэр шъо, мэфэкӏ мэфэшхом пае ар къэкӏонба? Ау дин пэщэшхохэмрэ фарисейхэмрэ Исус аубытыным пае унашъо къыдагъэкӏыгъагъ. Хэти Исус зыдэщыӏэр зышӏэрэм макъэ къытигъэӏун фае. Япшӏыкӏутӏонэрэшъхь. Мерэм Вифание къуаджэм дагъоу осэшхо зиӏэр Исус ылъакъохэм зэращифагъэр. Мэфэкӏ мэфэшхоу Пасхъэ зыцӏэр къэсынкӏэ мэфих къэнагъэу Исус Вифание къуаджэм къэкӏуагъ. Лазар Исус лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъэр ащ дэжьым щыпсэущтыгъ. Исус пчыхьэшъхьашхэ къыфагъэхьазырыгъ, Марфи бысымгуащэу щытыгъ. Исус игъусэу ӏанэм пэсыгъэхэм Лазари ахэсыгъ. Джащыгъум Мерэм нард зыцӏэ къэкӏыгъэм идэгъэ къабзэу ыкӏи осэшхо зиӏэу мэӏэшӏу зыпихырэм щыщ зы апч къышти, Исус ылъакъохэм ащифи, ышъхьацкӏи ылъэкӏыжьыгъэх. Дагъэм къыпихырэ мэӏэшӏур унэм изы хъугъэ. Ау Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу Иудэ Симон Искариотэу Исус тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэм къыӏуагъ. Мы дагъэу осэшхо зиӏэр динар шъищкӏэ тщэу тхьамыкӏэхэм сыда зыкӏятымытыгъэр? Иудэ ар зыкӏиӏуагъэр тхьамыкӏэхэм агу афэгъукӏэ арэп, тыгъуакӏоу щытыгъэти ары нахь. Ащ ахъщалъэр ыӏыгъыгъэти, ащ ахъщэу ралъхьэрэм хэтыгъуахьыщтыгъ. А бзылъфыгъэм ыуж икӏ, къыӏуагъ Исус. Сэ сызщычӏалъхьажьыщт мафэм пае мы дагъэр сфиухъумагъ, сыда пӏомэ тхьамыкӏэхэр шъо къышъухэт зэпытых, ау сэ сышъухэт зэпытыщтэп. Цӏыф купышхоу джуртхэм ащыщхэм Исус ащ дэжьым зэрэщыӏэр зэхахыгъэти къэкӏуагъэх, ау къызфэкӏуагъэхэр Исус изакъоп, Лазарэу лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъэри зэрагъэлъэгъунэу арыгъэ. Арэущтэу дин пэщэшхохэм Лазари аукӏынэу рахъухьагъ, сыда пӏомэ Лазар пае джуртыбэхэр ятхьаматэхэм агокӏыхи, Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ.